nu denga ngai on le taia Abe o le la o puni tia po I poa Esa uma lua fa asusu I la wala Sasala le funga la au mata la uau Dio fo isamo fai on the tile Le amatanga ole asofa popo ole olanga Le tile nai matani ufea ngai maleata Le tala le leihu aso ai ne samoana Tau pau le sua malie o le vine ula Pau fonga o le lupe luma o le moso oi pula Le langa ali ua pua ina mai lona malongi Le asoko ua hoa ina ile Samoa moni Leitio fo Samoa fai on the tile Le amatanga o le asofa popo o le olanga Le taia o nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua soho ai nei Samoana Awa mouma lie I mauma E asofo na valo ia I mapaupauna E inga ua paako ia tuile matai Tangata soifua ua oli oli Faafetai Dio fo Samoa fai on the tile Le amatanga o le asofa popo o le olanga Le taia o nai matani ufea ngai maleata Le tala le mei o aso ai nei Samoana Leitio fo Samoa fai on the tile Le amatanga o le asofa popo o le olanga Le taia o nai matani ufea ngai maleata Le tala le lei ua so ai nei Samoana Tala lelei so ai Samoana upo le pese. O te whaatalo whatuai Samoa I lau whaafongaanga. I le nei fo I Afiafi po le au auli. Lea ua whaasolo I na ua te ale tulaiono. So le tulaiono lea na o amatatuai. Ia lau tautua fo I mo o Samoa I le nei vaenga o le aso, o le vaenga o le masina, le vaenga o le nitausanga. Le ua te aha Tatou ma le afa, le Tatou o I le toru kuata. Au kuso se tema o kitopa November. Toi whamasina. Ewa, tuso le kuata muli, lea ua Tatou anga iai uafia. Wha malusu lua toru kuata o le tausanga. Ia.
e whaamatala mai teimi ia o te whaitau nātu le tele vave o le teimi. Tele vave na ua le teimi, tele ngese fuafuanga ma lava singa le tangata, ia ai whaisi tele vave. Sa moe le nei vai aso, ma le nā vai aso, le whea ngai ai o lau fionga, o lau susunga, lau Fetalaiga, tupu mai e o le tatou atunu, le au whaingalunga tatofi, o tūpulanga o tama mateni tala vause ia o i se au pitu i titi. Manatu sa tofu tangata, ia malana e sa ili, ia ua lava, ia le tautuaina o menei o ainga, o e kalesia, ia a o le tangata lava ia i lana sa ili ngā malo, ta ase ili seunga, i so se tafa o le nei lalolangi. Ia o i mātou fo i nei o ta ua o tangata ta taa po i mātou o tangata ta ape mai, ia po le diaspora, ia malo mātou au maua ia tunu mamau, ia i ari tari tonunga. Ia i tangata e tātou mafuta i le nava i aso, o le o aulia mai nei taimi. Ia o le mea manino lava le nā, ia i fo i tangata na pei e whapena sa tātou te Masani, tātou te iloa, i le nava i aso, ia o le mwhai on tātou whilo i pēa, se ia o mai fo i le neiva i aso. Ai a tātou manino a mau tātou malama i winga ma le natura o le soifua ma le ola. Nei se mea tātou te whaanonoa ai pe umi ai o na whaavauvau oe ma whaanonoa. O te whatalo whatia te o le suafa manu malo ke riso, lo tātou li i ma lo tātou whaola. Tuilaepa, Faafetai, lio, sua, lautou o ona Masani. O manatu, ia, tātou te awhi lava i lo tātou mataisili. Awa o ia e mafuai o na i manuia me uma tātou te whaia. Pe te taritonu, po te le taritonu, a o le atua lava ia. E whaasafua lona ngalilei ma lona alofa i so se tangata o lana o ana na whai. Lana me alofa o le soifua la lelei ina, soifua la u lelei ina ma le ola i nei. Ia o le me alofa sili na mo oe ma tatou. Wa le ia nisi me mwhain tatou Talanoi ai. Pe ai o ma temi nei. O tatou le toi wheloa i o le toi no fuatu. Ia me le mwhaifoi o no o mata tatou i o tou suafa, Masani a wao te reo atu o tou fōlinga, o tou fofonga, au lelei ma le la lelei. Ia te loa wangata ia i o tou suafa, tau i e lau wa ai. E wha matala mai e o tou suafa, ia lo tou au lelei tele ma lo tou la lelei. Ia, o isi tangata, e matangai ngoa, o le matua au lelei ia, mai te taritonu au ia oe ma o maso se tangata na whai e lo tātou atua. I le ai se isi o tātou, e o iai se upu tau o se matangapo se au leanga. Se ia vanga nā, ua e ita ma e ino i se tangata, ti ngā lava le pupula atu o fofonga o le natata, o le matua au le leia, o le matua mea sili no matanga, mea le langa ilmo le meo le ita, mea le langa ilmo le meo le tangata, e whai le isi tangata mau fili, ia pe whai au mau fili, awa isia, ti ngalo au le lei ila uwai. Ai a uita i hatoe. O le matua ma sofa sofa le vai. Ui lea, tatou wafi o tatou matai e ngalo ai natala. Ioi, tatou o, tatou matai sili, na te au maia ia le la le lei. Le au le lei. Ioi, o le suru ma tango fio le la, o wabai e tui fafo, ma nei le susuru la, ma nei le tau, ia i matu nei, e le matua vevela, e mawhanawhana ia masiona savili malua i ale nei vai tau, nei vaenga o le Taunu'u o Long Beach, o lo whapea o no matu tau tuai ia te o Samoa. O manatu, tātou wafe ia te ia, fesili ia te ia, na te au maia, ma toi na mailo na nganga pa ia, olo tātou fesoa soa ni sili, e fesoa soa ni mai, ia te oi lau whaalongo, lau whaafonga mai, fesoa ni mai ia te au, i lau tau tala atu, ia ma au natu, ia te o tau fesoa o tai mea ia, i lunga o lea.
o lo tātou fesoasoani sili o le agaga paia o lo tātou matai e taʻiala e fai ma taʻitaʻitama i so o se mea tātou te fai ausi me lau faafofoga tātou vivi'i i le atua ia ma amatali ai le tātou aunaga o lenei aso se la ia tualo matou tamai ao matou o mai fo'i lenei vaega o le aso faasolo ina soliata le la magoto atu lenei tulalolagi ao le mea manino lava na ia fafagu i matou le taeao ona leila ao matou mamoe ga pepe pe o e uoti o leai se faamoemoe aina e tausi i matou fafagu i matou lea fo'i ua matou aga i le afiafi e goto atu le la ma e au maia le pogisā matou te malōlō atu e moega ae vivi'i a le tagata e fai a'e ia te oe e tusa o lou alofa fa'asoa i aso uma aotai i lau mea alofa sili o le ola ia i latou ma'u ma'i matou uma faafetai tele tamai i le aga lelei silisili ese ae ua vala'au lava i lenei taimi ma lenei tulā ao tapena fo'i le auaunaga i lo matou ua tunu'u o matou tagata na e totofi ai matou e fai ma tagata sa mo le atua fa'amamanaina le latou fa'afofoga fa'agaganaina le vaivai ma le valea o lau auauna i lenei afiafi matou a'oina ni mea sili o naoga ae lio le fa'atauemu ma le tau fa'aleaga tatalo tamae ia o maia lou filemu pena i lenei afiafi tatou ma oe i'u atu mea uma lava ia te oe fa'amagalo a'u fa'amagalo i matou uma i le toto pa'i o oe ke riso lo matou li'i mai fao amen pese pei uma futinga a le e whakaasa i le fioanga futinga Amerika Samoa ia pe o le pese nu mela torsu fu malfa i le tus pese le whakasa tatou te ori tatou te io e auane i mita tau lava o le sa tauro o kiriso e mita ai o e mane upu spesisia ia e wo manatu sa mo le fo ua tai mai lu soifua ma ola ia se mea ina amana ia se mea ina amata ngofie olea ola ia ola se mea mana ia pe ana fa pe ni ole se tato se mea sili ona mata ngofie tato te fetuia i lava ma tato feitangai io tongi atu tongi mai palau vale atu palau vale mai ai ile fai ungo le aso tatou te fo ia le tangata i lona fale masiona Afiafi o pito i lunga ma le manino
ai ana o se atua e sala lor tangata tau I mai I lau se ma sa uanga sala. O fa pene o le se la lolangi. O fa pene o le tangata. Pe ana fa apea. E se lor tangata tau I mai le atua e tusa ma lau anga sala mani au fo I anga sala. Ai ua le fa pena o le atua God of chances. O le atua o avanoa. Ia tātou te whetau I ala I runga o nei mea. Ai le mawhaia. E tuu mai pea e le atua. God provides opportunities for all of us. E le mawhai o na turaftinga lava o na paa a tātou wamio. O tātou tala o upu mangangana. O tātou wola whai, o tātou wola tau whaleanga. But God still give us more and more and more chances. E le Faafetai e la o le a o e ma. Tātou te le mita e ala I le atua o avanoa anu sa foi ai awane ngalo. E iai le taimi e umai avanoa. E tapuni ai du whaituto ar ta malua. Ma tu umaloa ma avanoa. E taua I o le nei ola e te soifua ai ma o wola ai. E iare taimi te alu ta te whaalongo tu ai musu mai sita ma I leo a so le. So ia whatau o le vale. Whai sa o ia au mea ma whai por kalame mo le whaafonga anga le atunu. So ia te whatauina le vale. E te whaavale valea tu ai mao. A whapenasi mea pi e tā mai. I le taringa. Si pi e whapena pi e mai whapena le whi au whaaleanganga o le atua. Au tamalana, e tama I leo ai tu titia ele langona. Te mantua fo I aso ai alu whailau physical o le ngā luenga. Uma whailau vision, e alu whailau hearing test. E au maila I ati o ele mea fule le base remote control. I ale mea pip pip omi. Pip pip. Tasi na mea mali te mi o te la ngā luenga. To turi manila ta I te whela ta physical. Pip pip. Ma nei ale leo tele. Pip pip. O omila ta remote. Pip pip. Se ia o ai nat whanu. Ua mamao ale leo. Ua matua I ele taulangon. Ia na te I aleo si masini si remote control. Ti ngana ele langona. O lo ta mawhau. Te ua le pasi le test. O kakao leo fua le taimi. Pe o tango fua le vai. Taimi o leo tele le me. Te ia o omi. O omi. Au matua le toe langona se me. Te whapena le anganga le o te tala noa tuai. Pa o mai o fofonga, I o taringa, e te tau le langona. O leo te tele la I e toe a papa I tatu talinga. I o tamasili nana leanga, lea o leo te tele nei I le soifua ma leola, o lo e soifua ma o wolai. O te toe whatalo whatsa mo ia te o le suafa manu malo o tatou mtaisili, ia o le fo o teitai mai oe, ma teitai mai au, I le nei vaenga o le aso lua. The 15th of the month, Tuesday of the week. Ia. Nala le isi mesili ele ua uma ea o tō pepese ma tātou pepese ia mawhaia ia au. Ia ave whi au te talo e ave le tātou whi au lau tele o le nei aso. Whai iau masui o I tātou. Te talo mori ai le nganga Faafetai I lo tātou atua. Ia ona o awanoa le lei ua maua I oe ina ma au I nei ia ma I tātou o malapa.
talo fai. Ia, bai. Ele oa u se fai fi au. Ai, o le ua tau mai le. Le ua tau mai le a foi. Le prayer request. E sau ia Lotu Carlson. O Lotu Carlson, o lea mai lana prayer request. Mai la haina, maui, Hawaii. E te talo mo ia masian whanau. Leo, o le mea sili on tau. O lea mai le whaasauina le soifua ma le ola. A o le ni mea walu umelafi. Mu uma lea o te whaita watu. Ia, o le pre-request na mai ia lotu o le novina o se Samoa po se lii po se maitai. Carlson, ia lona whaiu. A le lau tatalo. Le lau tatalo e whai masui. Ai a e fia tatalo foi. Tatalo mo le ainga lea. Eo e. Ua maua tala, ua iwa se furu ma le iwa. Iwa se furu ma le iwa tangata maliliu. So far, 99 victims. To iwa se furu ma le iwa ila tou. Ua o le pe o le li poti muri muri na ono tolu ananafi po le Afiafi. Au to ki atu nei o iwa se furu ma le iwa. Hopefully, ia ngata i le iwa se furu ma le iwa. Au ai paure mea o lea tele pēr foi numero i lato missing le la u tatalo lotu aftai mo le amana ia o la tautua mana au nanga ai le la ta ia le tatalo request ele masani ona u faia ai langa o le ua tau mai ia tiau ele mfain tatu ese ma mea ma temi fa pe nei ia pe a pa mai lotu ia au mai lau address ia i mātou umane lunga i au le ase me mawhai na fisosoani atuai i au tangata Samoa i so se tafo ni lalolangi ia la foane se tupe mo sieli i po si tamaitai i a lotu te leo mautinoa pe si tamaitai pe sieli i ia ai manatua le mo le mea taua whasaoina o ia masiona ainga ia masiana whanau ai ua le aini mea tō tino ua mu uma i le afi o te mana tofo ia le tu la fo ia i la tō ele malo tele ele malo Amerika ia sia fo ia ainga pau wao le mea le la fa to a over ai i se ainga sa mo tonua le ua afia i le mule pe no fa ia tu lua tolu vai aso talu ai na vocation nei la ufa nau i tonu ai le melea ai ese la le pitonu sa iai o le o mai mautala o lo fa saoina uma ai nga sa moa sa nga iai ia mama futa iai o le island tonu lava le o maui Lotu Carlson ne lo tatalo ia mo tatu tatalo fa si ma le atua lo matu tamai ele masani ai ona o faia se tatalo po ni tatalo mori mana o mai i lunga le fatanei peitai o te tari tonu lava o mai temi fa pe nei i lo matou ola ele mafai o no matou fa fitia ASEA wa apa mai o matou tangata i lea fo i vaenga o matou o maua si o matou a vatu fatasi ia te oe lotu le to lua ma le whanau pele o le vi inga ia te oe tamai ua pui ilo lato ola o aisi mea ua le e toe maua fo isi lava o isi fale isi ta vale ma isi mea uma
A o lau mea alofa ua tuuina ia lotu ma i latou. Vi ia lau afio. I lau puipuinga ia i latou. Tatalo ia whapea lava ona e whaamaise i a inga uma o i latou ua le maua. Ma le toa iwa se furu ma le iwa. I le te minei. Ua to e sea le ola. Ona o lea mala whanatura. Tatalo ta mai ia te oe. Whamanuia lotu ma le ainga. Ia alolofangia i le ngata o mātu tangata o lo whafonga mai i le nei teimi. Ai so se tasi fo i ma le nei malo. Ia wawe whaafo isia le tamao ainga ua ave sea ona o le nei mala whanatura. Alofangia i latou. E le ngata ia lotu ma le whanau. Ma le ainga. A o i latou uma. Leli ie alofangia i latou. Uma lava wha maise fo i le ola avea. Ona o le afi. Sa wa afiai. Ia o le tatalo. Wha maise atu ia latou uma. Alofangia lotu ma le whanau. I lo swafa Yesu o mātou ole ma wala auai. Amene. Ia. Lea o le atatu le pese lea. Pese le masani ana amatai la o unanga. Tatou te manatua whaatasiei, lotu, masiona ainga. Faafetai o lea e feola. A o le toa iwa se fulu ma le iwa, ma nisi ele i maua o wao rosa ili pea. Ia, o le pese lea. Avatu ai, mo ngā lofa, ia marifa maisenga, from us, si ufafonga o le tai afo, and from all of us here who are listening. Pese lea tātou te mori ai lotu, lea o wawa ai atu ia te oe, ia, mai lau, mai niau information lunga i, e alofa le atu nuu, lafo, lea le tupe te mawhai ona e ave i lotu masiona ainga. O le upu le atu nuu, e te tātou te au le whangota, tātou te au le tauola, lea le winga o le upu, tātou te au uma i whaalave-lave. Io le nā. Tātou te au uma lava i whaalave-lave. Ia, lotu le ai, o le tala le, o le ua mai e iwa se furu iwa e ua mari liu so far. Lea fai mai ia lotu e se nā tala ua ova ma le whase lau. Ia, le ai o le tala muli lea na o to siaki au te le isau nei e iwa se furu ma le iwa. Ia i latou ua o iai pesa o au lotu na e te mafuta mai ina. Ia, pese le la tai natu e mori atuai e lo whaanga ma whaamaisenga e le ngata ia lotu ma le ainga. A o i latou ua to e sea a toi manisi ele i maua mori atuai e lo whaanga o i tatou uma i le nei vaenga o le tautua ma le au na usimena whafo.
O le upu mawhanawhana whaatasi Tatou. O le atua. O le atua manu malo. A whaia manu malo ro Tatou atua. Tatou te manu malo whaatasi o mai le oti. E le mwhen Tatou tu wha maunga le se le oti. Tatou te whioti uma.
ai a fai ua e le ua i a aoanga le lei lo soifua ma le ola tatou te manu malo faatasi mai auiga ia o le pese tatou te mafanafana faatasi na ua i luga o le tatou ia le link to GoFundMe ia siali o lotu ia ma i latou uma ia na le o te vai atu peise GoFundMe mo i latou uma ia vaai tatou ia faalogo le foi ua faamau e maua ia lea foʻi le link le ua i luga faamolemole vaavaai ane ia lagai faisi tele mo aʻu tele o faina u falaulauina atu ia atu te silasila umaʻe i le alii o lotu Carlson na ua tuua mai luga lana comment ia oi o le tinā ia o lotu o le tinā e le o se alii sa o aʻu lotu o oe se tinā ia lelei faafetai lava mea sili lea le afatoaʻu ua fetau i tonu i se tagata na feagai sa telea ni manatunatuga po o iai ni tagata o lo tatou atunuu o aʻafia ai ia faafetai telea la le ua sautonu o le taimi o laʻu tautua ma laʻu auaunaga ia le ua talafeagai tonu a ma le valaau mai o le tinā ia le foi ua tapena atu e le tatou le tatalo ia mo oe masiau fanau alofagia foʻi lotu e fia tonu lani tagata leaga o lea na ua siaki nei iva sefulu ma le iva ia ia io iva tagata ia na u siaki atua laʻu au tele lo la po fesa o le faselau na faamolemole ia lotu o aʻu o le tinā Samoa tafaga manu le faga ia lona uiga pe o Carlson pe lona uiga pe te faaipuipu i se teli palagi ioe ia me sili o loo manuia oe le ua vaavai atu ou tagata uma ioe i le mea o loo le GoFundMe ia ma se cash app Venmo ia o le Venmo o Maria Tafea cash app dollars ia pe sili lea pe sili tatou uma lava maavai ane ioe faamolemole o le Venmo ia o lona @Marie Tafea a o le cash app o le $sign Marie Tafea mole fautagia e le o te faitauina atu pe afape le o maua e lau silasila o le customer Venmo o le Venmo mo lea o le @Marie Tafea o le Venmo nga a o le cash app o le $sign Marie Tafea faamolemole ia mapukua e maumiaga i faamolemole ioe po le ala lava sefulu lua sefulu tolu sefulu selau afe pule lava oe ia ua niʻi galo iā te oe tatou te oo uma i temi faigatā o le soifua ma le ola ia na ua u faailoa atu le cash app ia ma le Venmo ia o mea na e gata i nei Amerika e lē oo atu iā outou i niusila ma Australia ma Samoa a outou la i niusila ma Australia ia na ua latu le GoFundMe faamolemole o le pei o le cash app ai ma le Venmo ma le Cell ia o account e gata i tonu Amerika e lē oo atu i isi atunuu o le lalolagi ia e faaogā mai le tatou link na o le GoFundMe na ua outou silasila mai i ai faamolemole ia e o'o ma le taimi nei o le a ou te taumafai faasaga tonu lo tamafaufau po le a tonu po se mea na fatu e seisi po se mea fo le ua teʻi ua pe le ase aloi afi po le ase mea e o ma le taimi nei e leʻi maua lava pei o le lava e saʻili i liʻi leoleo ia ma FBI e lenei atunuu po o fea tonu le mea na fua mai ai ia le mafuaaga o le afi lea ioe faisi umi ato le vaiaso ato le lua vaiaso ia o le lava e saʻili o tatou tagata na ou taʻua lau polokalame talu ai
e te no fa mo ma fau le afi fo le na sa sao I sa vai I sa le aula ia ana tua fo I le ai ni records o na mea yo o mai le temi nei e tātou te le loa pe to o fia ni tangata mali liu pau le mea o le tala wha solo pito hau e ta fe le a fila wa mu mai le laitu tangata ue fai pule o sala fai I le mu pe pau ana pese a pio nei pese na wha matala loto ia I tātou le history ono tātou atu ai le aini records amu ia nei vai tau ia va ai e mawartino ma fa popo ma longo mai tātou le lalolangi le ua maua le tinoti le ua o le taimi na pā I le maunga mū le si o tātou atu nuu ma so solo ai le lava e tātou te le iloa ioi wo ia I le nofuanga lea o se va ainga e maofa I le loto be e tu le si tu ma nimo atu lava ai I le lava ioi o ka se te le o le mea e nimo lava ai mai lisi tu na tātou whetā ngofi le whamatala. Ia wai o matemi ni, ta ilo ia oe, o au, o te reo loa pe na o whaitau wina se record, o lea fo I mu tau tia sa moa. Pe fian tangata na marili wai. Le se mea. E oe. Pau le mea na le tala whaasoro pito ua mu sa vai fio sofi tangata I le sami ma fe ausi mai loa I tumua. Le mafuai le nuu o le au waa, ma le nuu o salamumu, le whapenisi o le sala wa mumu. Ma ai fwela I mafaufaunga. Ai le se sala wa mumu. O le mea ua o mala wha natur. Sero fie sa moan wha sa moina le upulea o le mala wha natura. Ioi. Aua o mea wha pea. E o sore tsunami ta whaalongo tū whai mai wāanga sala sa moa. I ai whai o upu I na whaile taimi na mū ai ma. Sa moa le atu pele. O te tari tonua. Malama le leitato. I le atua malana and the way he operates. I le lalolangi le te soifua ma olai. Ele se atua whapena ato sa le atua na ui mai le I tu inga mea. Ai tatu manino ma tatu malama. Pe o whamatala o to ia ngai le afi le I whea. I sale aulo I savai. Tatu loa ila ia lea. Le tasi lea pine wha mau o le mea le tala no so. E mole mea o le tupu o le development. E tupu pea le development. Ia, le wha pea mai lotu. O la uava ai. Pei se afi. Nga set up e makaukia le ngei mū. Le ai se warning. O se sailingi kua le ai ma se mea. Ia vaila. O mori mau ola la ia. O mori mau sao la ia. O tangata le iai tonu. O loo iai tonu. Le ai ni wha ilo. Ia taipei o sailingi fo ie. Fe ei pe a lakalaka mani tsunami. Ia po se mū. Le ai se mea. O no winga. Ia o le mea matautia lea. Sole. To tele I tata. Pe 5 tata mariliu. To tele. Ia vai lea ua lata li se lau. O lau numera leo ta watu iva o foi numera mun mulina na ngata ila wa ai. Au se sila numera me sista ngata. Ia o tele iloa. O tele iloa. Au le iva se furu ma le iva. E te aru iai lunga. Ia na vai le o le numera muli ale na. Ta ilo iai. Isa ilia ne sesi. Ia. Ai whaftai tele lava lotu. Lea la ua mauti noa ma la uwhanongo lenga le foi te tau sa ili au. Po o tau maua mai se tala al FBI ia mai la tau sa ili ale nei atu no. Lea la e maua mai e le o maua lava foi ia se mea tonu na mafua ai le afi ia mato e se ai.
O le paule me no whanong whai me e se mkau kia le afi. E o i ua mea fo ia mo whale mo runga. Melt. Pe e melt fo ia ua mea ma mea mkua makau kia. Amelia te vanga. O le matou nu o le au waa. E ala ona tutupu o mea e tutupu i le natura wha le lalolangi. We have the history of our village. Ia, le na. Mea lea u te le mawhaina o whangaina. Te le langolango ina foi le paua le ngoa ua wha ai ngoa ai le fio anga o salamumu. Matoe. Ai moa ua ia o te taritonu. Ele o se sala a Samoa na mafua ai le o le mea ua paua ua pā le volcano. Ma ua afia ai le na ai atoa ma le na nuu atoa. O le temi mua mua no wa ai le lava lea. Temi na o lea o te ioe. O pe malu tia onga temi na. O malu tia onga. E matua i ofo la wa ai. E pewa masani e le wa ai tangata i lea i tūlangi. Ai mo oe ma u tangata e te tau e la wa ai mua mua. E ma ofa la wa ai. E te wa ai ke ofo ma whainga sao ni tangata nanu nofo i lea mea. ASEA, e nimo la wa ai. Oka se lava E nimo atu la wa ai. I le isi tu la lo langi e to so o tua le lava ma le lanu moana pato i o le ocean. I le isi tu. Ia. Ta milo le afi farisa u pe u tau le lo le temi nei ua leva. Ia pe o tala. O tala a le tatou atunu. Se ia levanga nā ua e wa ai tino ia. Le afi la le Hawaii. E le whaatusa tatusa lia pe a e wa ai le lava le sa vai. O le tala monia. E le whaatusa tusa lia. O le mea o le e iso e o mawhauwhau. Pēna iai ni wha maunga. O ni tangata na mali liwa i lea. Mala whanatu. Whai ele ai ni wha maunga. Ia. O inara le tasina mea le uti tala noa so o i mea le natura ma le development a le atua. E tupu pea. E tupu pea le development. E le ma whaina whaitau lia e o tātou tangata i le nā waitau. ASEA. Le ai ni Masini. Le ai ni mea whaingo fie ai o nei loa tangata mali liu. Le peila o nei waiteni. Ai tō te sila fia. E o atu fo i lesi se fulu tausanga. E matau tia le mea ua iai le lalolangi o le lalolangi. E sila fo i le nuupa ia o le atua. Ma nuu mai tala o le amata mai o tusipa. I matua vala i sini. Ua modernize me uma. Ua tau le ai le te lato tilo le ai le porkalame le saulunga. E ese ale mele picture i lo ma fau i le nuu o le atua ma tusipa ia na o ai oe ma o ai iau. Ma porkalame e sau nei. Ma to te whaita tolo o Israel. Ua te le swinga. Te le se mele sa o le upo le tatou atunu. Le isi se tufa maunga so nei loam son silfia. Po a mea na whai e lea vaenga ma lea vaenga. E se lau ane tausanga. Le loe a toa se si po o ani. Po ina whai ia mea o i whai ia mea. Le anga o le winga le nā o le natura wha le atua. E ngata i le atua. E le malama i oe. E le malama ia. Ia o le nā. E te taritonu la i le si se furu tausanga. Ua toe tūra i mai maui. La haina maui. Ua si i tia lona tūranga o whare te tele. O isi me whao popo i oe. ASEA. Nanga e tupu pea le mea ta olea. O le ati ina hae. Te mantua la porkalame po tausanga taruai. Na ufa ma mawhaina i le upu lea olea. O le ati ina hae. E le aise me tau o se ati ina ifo. Ia, Faafetai lotu. Ioe. Mana iaru tango e o to mai. Ia, Faafetai i le atua.
matele i ai i le mātou fale masia utama tene. O whaasauina nisi o tō, o iei nisi o tō ainga lotu o Māli liwa i le melea. Pe o lo whaasauina uma o tō. Ia, sa o lotu, am tau tia le, ioe. Na o whalongolongo fo ia i pālangi le na interview mai. Ma e ofo i u a mea. Iron, metals, ua makua melt. Ese pe whamatala mai e le mele. Kei pe o le, tai pe o le Vale fu le na le Twin Tower. Le nga oso le Twin Tower. Le mai ua melt mai lalo ia u a mea. O ia mea uma. Sole. Se kaungi ngifu ela ka channel. Ka ki kaule i loa whamatala i to i ngā mea whapea. I le mea mautinoa. Le ai a masisi o Tatou e tū whaamaunga pe a o mai teimi o mala whanatura. Ia, le nā lotu pe o oe leisi leisi mori mautinoa mo Tatou lava tangata Samoa pe a whai o le nā e te iai tonu o le City of Lahaina i le motu ia ua whaingoina o Maui. Te au whawhonga mai siu anti. Te leo loa lang te leo mauti noa. Whatau alofa, Hazel Fong. O whiwa wala au watu oe, te leo loa po o e mawala u wala au telefoni. E whamole mole, e maua ia, na e wala au mai lea whamole mole, fia loa po lea tūlanga oe, ia po ina tonu olo iei oe pe ese motu, whamole mole. Ia, piwa a mata tu whapea tau whaate ia u le amatanga o lau porkalame. Ona ua pa i mai ia lotu, ia ma o aile Masani na u whaia ni tatalo request. Ia ai ua o mai loa. Ia, la leisi mea o le mea tatau ona tatou whaia. Tatou te whesoa soa ni ai i mana onga o ilatou ua puapua ngā tia. Lotu a o iai manisi tangata Samoa e te sila fia o lo i tonu o le ai o Lahaina, ia le aise isi na maliu, Faafetai le atua, na whaasauina uma mātou, na o mātou fale, mata Vale, walu, ma le afi. Ia, la si mea sili lotu. Faafetai le atua. Faafetai le atua o le nā e tau te whiola. E ei nisi Samoa e te sila fia, na afiai i le afi lea, e ine au neipa Samoa e te silafia, ia le ale whailoa mai mo le silafia o le Tatou Taunu'u. O le tangata lea o pāniani maunga o tenga, o te le i manatu o te tau atu lo no fuanga, ai mana o mia tarusanga, le toa tele Samoa i Lahaina, ai mana o mia tatalo. Ia, Samoa. Tataloa e ia mo pāniani maunga o tenga, pea whapea, ioe o loo afia i fo i pāniani i tutonu o ia ki hei, really, pāniani? I currently reside in Kihei Maui. There was no civil warning as of sirens. The governor blames climate change for the destruction of lives and property. What the... Oh, sorry. Ia, ele o Lahaina lana tino fai au Maui a paniani, kalo fai. Ia, whaamalia tu o le tatalo whaatasi lava na mo o tou, ia pesa o tapeneina mo o tameta i o lotu, ia ma se Faafetai lea tu o lo whasauina o tou. Ioe, a o tou foi, ia o paanga Masani, ia le tatou wala leo, ia o lo mwhaipea on tatou wheloai i le aso, ma le aso. Ia,
se tātou sina peselea, se I tau to wā I ale tātou ia ona whaawau atu leo tātou o unanga I nisi o po o nisi o. E tātou malo Masani ia o le tamaitai o loo whai malanga ia le tātou paanga o aso laso nei. O loo I savai e alu ese mai masavai I le vaa o le wha. Nuinga o le wha tonu ana na tuu e mati taranoa tuai ma le whailautusi o le whatutua I le tua Samoa. Ia lea na whasota ima ia te au. Whapea mana whailunga le vaa, le se meo iai ai loa ia e le whasota inga pe a whai mai lunga le vaa. Ia le lau whaatuai ta otola ia mo le vai aso fau. Ia o ma Tupa'i ia I le tula Masani o le Tuilaepa ia I mātou I nei ia o le whānai au kilani I New Zealand. Tāra tu pese lea ia ona foi mai lea whaauau tātou tautua.
Whawhiwhianga a le iaonga whawhaiaonga, ia po vanga fo lesta ua Tatou o TTC, Teachers Training College, so o te taritonu a male mautinoa, te leo I latou ua whai ilangi ia le wholaunga mahari liu, au lo whapea lava o na longo le lei lau whafonga o latou si ufafonga, o lo latou saolea, ua o to te leo I latou, ia e whata oto ma whata tia mai, ia pesenga mātango fia nei, ia wale whafonga sa moa whai mai, I le soifuanga ma le ola nei. E nei comments o te vai atu iai, wha mole le tatou atunu. A whape umi asia u nofo I le melea, sala I le nā, ona e iai nei vaenga tā ua ia o te vai atu iai. Mau en lupe, sa o le lei lava, tasi lava le vai o le set up, o mea uma lava na o le ko vanga, o longa winga la, o le foringa mai la atau au ina politicise, ia si mea tatou, a le ko vanga lava, ma le government, nga seki inga le mea nga ASEA foi, na whaasa ia nga ave fisosoani a tangata, ina ia na avatu e fisosoani ai mō tangata o maui, ia e mana o mia fisosoani, ma ua whaina ona o le afi. Matua I whaasa lava o na ave fisosoani, I mea na e iloa ai, o le set up, o le government. Na ua susunu le island talu ai, le mana nao I whanua, o tangata la e le Big Island, e whau ai pisinisi, e mana nao ai, e mumusu, ia wa ai lai ai. Me le o manatu ai se u fai tau atua comments ia, ina ia lausi la fia le ta ele lalo langi, mea o lo anga iai, e ma fai na tupu. Manatu fo ele ngosi au porkalame. Mea le o te fia ai, mo ia e lau me elisi, au vale na le ngo fai me Fasa le vale, vale, ia le na, au te fia, ue fai si, ASEA. Le mfansi se, le wherawa mai e mau malupe, mau en lupe, ia le la foi viu, le ala vale mea e tau e tofu ale tangata malana viu I tūranga whapea, a whapea o leua o mai e a fiai le porkiki. If you really look into it, have a deep, e te tilo iai, can be right. E mwhaina sao. Whaina sao tai pia o mea tūrai mai fōre tatou atu no. Ai le ni mea whape o tatou Talanoa ua wha mao nia. O mea leo o tatou wawa iai. Ia. E whai fōina sao re tala mau ia malupe. Ua Afia mea whaporkiki. Ia. Paula si mea o tele iloa. Pe whawewhea na whaasa le mea o le mea alofa fsoswani e avatu. Ele I o ran malam na mea na mau en lupe. Jadi lope a whape e sao, ia tātou te wawa ai toa mai I tūlanga whape nā. Waainga, Paula Wilson, tele sa moa, tutuila o loo iai, ua uma o na mū la tau whale ma mea tō tino, ai o loo saunga le mū, vi ia le li. Nga o mātou ainga mai pe wa iai American Samoa, matonga. Ia vai, sere mana ia o nei, na ia comments ia, e a o uina I tātou, ia lela manino, le ila to te lea tātou tangata. A le mea leo te fia tūturi lova ainga, Wilson, po o iai se soifua, se wha solo atu I lalo, ia le whaitau. Haftai ana kose, haftai, si tau whaitau atua, e iai le a inga, mata afa, sa afia I le mū, sa o sama ma Sophie mata afa. Lalo wingo le tala Paulo na afia, na mali liu le mū pe taipei fo I o lotu, ma le ainga, mū me tō tino, malu me uma, aili, o le mele tau fia sa ili atu. Lotu,
Carlson ia fe puleai ia le na faafetai atu alofa alofa o a mai oe na iaisi tina Samoa masiana tama na mu totonu o lana taavale o le tala lenā na sau le news ananafi o lona toʻalua o le toga sa interview mai mu ua uma le soifua alofa talo fai ia ka fefe soli Paul Siminko Tuilaepa o le asolusu ma le fā lua suma le tolu o le a fai ai le sevens a sa papali lua sefulu au lua sufā au taalo e aofia ai ma au e lua mai Amerika Samoa o papali i John taimalelangi o ia lea ua fai ma faatonu o le sevens o le taimi nei o loo umia e tamauli le siampini o le taitofitu i le tausaga ua tea o lona lua ai nei o tausaga talu ona faavae le lakapi taitofitu sa amataina e le susuga a le faafeagaiga o sa papalii ia faamanatu ai le aso na taunuu ai le tala lelei i sa papali talo fai ia o le aso lusu fā o le aso lenā o le lotu faamanatu so se sa papali o faafofoga mai ia manatua le aso o le lotu faamanatu e uma lo le lotu faamanatu le asa papali so o lo ma le asa o le a foi o le lotu o le tala lelei a le fakasa i le lalolagi atoa ia a le aso lusu fā lava le aso lusu fā foi la lea e fai le lotu faamanatu a le matou lava aiga i le paepae tutu ia ae leʻi faia le lotu faamanatu a le nuu atoa ia so se paepae tutu na matauane ia vaega na o le lotu faamanatu o le tatou aiga ia ma le lotu faamanatu a le tatou nuu maise la le mea fou lea ua vai atu e faafetai Paul le faailoa mai ia o le sevens o loo tapena e faitonu lava i le aso o le lotu faamanatu ia a sio matou pe lona uiga e uma lo le lotu agaʻi lo i uta le malae lona uiga o uta le malae o le faleaʻoga mo inā o le a faatinoina ai seʻia vaganā ua i sisi malae e lua ai patouta i le faleaʻoga e iuta atu falesā i luma mai a o le pito iuta atu ia e iai le faleaʻoga ioe ia pei o inā foʻi sa taamata me ite le pololaʻau ma le polopolo ioe isi malae lenā ia e lē mafaiā ona galo ia vaega uma o le soifua ma le olo au i le mea lea o le falesā e saula le aualaga e saula auala o tamaitiaʻoga o te lelopo o ia temi nei e uia i le sipitonuʻu i le situ na sau le si le la o te faamatala le mea foʻi lele o le tū vaai faalogo o i le matou faleaʻoga na u sau ai ma le mea lea o le tū vaai faalogo e te sau ale leina umia i te faleaʻoga faaifoifo mai talana i falesā talana i faleotao ai te ifo mai lo la kolosi le auala mataulia e matou te kolosi le auala matou te savavali i le ituga vale ma te le kolosia la auala o le matou tauloto ana fai tu vaai faalogo oe o inā lea o te nofo a ma lenā foʻi mea e oo mai lava i le temi o manatua si mea sia e oo mai lo le matou talane o le maafala toeina le o taoai sai talane o le falesā e oo mai lo le matou lainaina o fai le galuega a toeina o le matou nuu e toe vali i le falesā matou laiti temina mo meo leo tasau nei a oina taiti mo meo scaffold meo o fata le tau tatou fata manu e fau i laau ioe na fea ei la ona o le tala moni lau tala lea o te fai atu ai o le alofa o le atua e paʻi mai lo le matou laina i talane a le falesā o le faigaluega ana i toeina o si toeina matua o le matou nuu na aʻe i le ape faaiʻumi ae uu e lesi aualii lalo le e aʻe i luga o le falelogo e amata na vali mai luga o le falelogo e na tusilafia o le falesā e maua luga e oo mai lo le matou laina i
ai pa lo mastoina lea. E oi, o le toina suafa ia papali'i so na lote. Pa le toina, pa lunga le fastepu, ta vale vale, ele i umailon soifua, ele i ta ele ulu, ele i aise mea pena, na avet fare mai. A ele i umai le soifua, o toina na ta pena ina, le loto i fale, o lo mātou fo i tupu ae, ma lo mātou talavou, na mātou va ai tino, ia i lātou, ia na fau maia, ia si o mātou fo i nuu, i lo mātou witi lava. Ioi. Tu va ai whaalongo. E ala na whaile talana, whai mai whai a o ngai a o le leia i mātou. Tau te o atu, tau tutu, au taf awane i yesi tamai titi e ko losi da wala. Se ia vanga na, ua kilia le situ, whaato a alu ro le leina tamaiti. Mea na o in mātou, mau tere i o ese mauta le whale aonga, whai le leina, tu o le ale tau roto tatou, tu va ai whalongo. Ai ta tau fo ina o ina i tatou, e ui ina o tatou mātua. Step back, listen, and then approach. Natura na soifua ngane te soifua ma olai. Toe me i te isi ai tua, fua i luma, fua i tua, and then approach. Savali loa. O se fa umatu pea i nei Amerika au loo anga i atu Amerika. Lea ua angingia mai lea tunu nei o Amerika. Ia e a fua mai i le whaala potonga o le soifua malolo ina le lalangi po le WHO. O i nei Amerika lea ua toe anga i mai ia le pepe fou ale tama o COVID-19 ua whaingoina o ERIS, E-R-I-S, ERIS. Ia por E-G, E-G 0.5. Ele i mautinoa, ele i whamautuina, e sa inisi se ingoa tonu whenga i le ingoa na le ua sau ele variant. O le variant se whanau mai i le Omikolone, o le Omicron variant. Lea na whanau mai ai i le variants fau lea. Lea ua salalau i Amerika, pau le talafia, ele se variant malosi. Ele malosi atu pei o tama ia na amata mai i variants mua na ai pau le me whamanatu tu lau whaafonga Samoa. Mai se wai tatu ni Amerika. Ia lea ua toi ono mai le variant, ia le fau lea, e whanau mai le Omicron variant. Leipea o na tatu toi tiptilo. E ui o le sau le tala whai mai, ele se variane po se virus ma losi pe o virus mua pe o variants mua. Ai o le variant o le variant. O le COVID o le COVID. O le urupo. Ele lei o na tatu alela ua spread out tatu inisi atu nu tutua oi o le ufailo mai lima se fulu fast river lima se fulu atu nu o lea ua spread i ai le virus fo lea ia po le variant lea ale Omicron variant. Ia pio nei mea ia ua o faitau iai ma o le pepa nei le tai au ma i loa ai o le fo ua a mata o nanga mai Amerika. Wala tātou te whapea le malosi te le variant. Ia e le ia lau soifua malo tātou wola whaetete. Ma i o tātou wola mani mautinoa. Variants nei. Mana tau lia fo i whatoa saunga o le COVID-19. E le uma. E whanau pea siama nei, e whanau pea variants nei, ia mai o le vaengara le uta ua o le EG. Le E, po le Iris, po le alavalu whaleoinga, o le ngoa le nā o le variant na o lo i te nei, o le EG.5, o lo whaingoina i le te nei.
e fōringa mai lau whaalongolongo ma lau whaitau atu i ai e le se variance fōle le ono teiaro oe e whale tonu e pe o nai o mai le tala fia e le se a ia o tātou no fauta pea e ola whaitete tātou e le leia le tātou ola whaitete o ta fia ta ita i le taimi o le malosi o COVID-19 ta te sau i ta te tiu te taimi vevela o le COVID ta te sau whapesole ka fefe ka ki o ka laku ka oki mai i au ta Faafetai i le atua maua whaatoru e pe whawha io e maua whaatoru a le whaatoru whawha io e maua au ia ona le tapuni leo le mātou ofisa nei maua sesi o i mātou ia tapuni le mātou ofisa nei ai le mawhai ana tuu runga ruenga whaau io e mātou te oa ma le mautinoa se o le atua e pule le COVID io e ai whai mai fo le atua whao ngāle ma fofo tātou e le whalangono mai o tou whao ngāle me pisi whai ainan tu atu ia o tou io e ia pe la o matemi nei le ala o fia toi whamatala atu le melea Lotu Carlson na o si a inga urunga li tonga mali liu i tonu o le ta Vale ta ma le tina le la alo teine la titi masiana tama 5 tausanga mo fat ai ka fe sole ia vai a o fa o pea i si mesi sala ile umilo tala no atu i me i tonu Amerika ia ASEA se fa no ia to inga tala io e Faafetai lotu ia o e iai lava lai totono la haina lotu ia le na sa mo le tu e laua mai ia mea na fa mo le information na lotu po o ai fo inisio le atu o no iai totono ia lafo iai le ala vale me tala fia ngai me malosi fe soani ia i latou tatou sa mo e fa pena ia le soifua ma le ola ia pe e sili atu le umi o lo taimi i mea ia i lolo tama whaia retaliate io inisi o tangata o lo whaia pea winga leanga o lo whaia i lunga o mea ni o leiti o io o lo whaia pea a o tangata ia o te le loa whamatala ni tu e ngā tangata o le e oma le leia la tu por kalame a whaia o por kalame whai tu la so le mai maua taimi e tala noa i ni mea o ngā e pauale e umane whai tu la 5 tu la saure si kest tau whaleanga saure si kest tau whaleanga saure si kest o kama so le peka iongo i kula whai ia o le whai ngā lava o au le site toi tia whai tu la na o a ua tala noa i ai ile neit oka o kai sole anyways e le whapena la tautua e le leilo tango whamatala me ia lotu o e nofo pe to tonu o la haina ia le atu nu ele se tala fa ole la tala le fa ya ma atu fo i ma ua va ai po ne ase me o to toi tonu account e faina ma so soni ai fa penan fai na ua umana vatu le cash app ia ma le Venmo a lotu fa mole ma ai e manisi o uso tonga Samoa e tu mai luma i lato information yo se a mo tua se sina se lau tala mo o to uma tai yo lava na matoe a o lo faitau ne ai i le alo lo fatu o to tangata ia te o to ai se a pa i mai fo ia mato o le ala sa matu tala a fai se tatu te au uma i fa le tonu fa la velave o le ua unga di mai i lato ua le masino le lalolangi le se meo le lalolangi i tu uma le lalolangi so se samo manino uma i le mu le na mu ai hawai ia o le na to vai tau atu ape iai nisi I'm watching the update on disaster in Lahaina
maui from the government, Charles Green, on local news here in Oahu. O hau tau te iro mawhauwhau, pia whape sa o le tala mai tai leo tala mo tau polili sais e le Taunu'u le mū lea. Ua au mai e tau iai si whainga le ko vana ma le malo. Ai e whaise mū ngā whālo ma le island nea. Ia wha matuu mai le tele o whanua e whai ai pisi nisi le malo pitai o tangata nuu o le whaingatā. Ia tālo sia. Tālo sia. Ia awane i whapea. Awai a apa lola toi le malo. Ia pole a fo i le tio Amerika ma lona sila fia. Ia ai a whai o le whainga lea. So le ka fio lai ka fefe e so le. Ale mea tālo sia. Ia awane i pei o poro kiki leanga, poro kiki le o whai i tatou atunu. Ia o te whatalo whatfoi. E suru solo atu tangata i le fia feola. Ai ua tapuni uma e le Ea. E sa oli lotu. Ia se whauta la sa mo le mea lea ua ta o i e tatu tala noa le sa. E le i o whapea sa uma whauwhaunga. E le i tai mamaolo uma whauwhau. Ala. O lotu. One of the victims. Lea i to tonu o le o la haina. Le tala noa mai i le tatou. So o pe o mori mau sa o la ia, o mori mau tonu ia o leito tonu. O lea la fai mai lotu. E suru solo atu tangata i le fia feola. Ai ua tapuni uma e leo awala. Ai. Sole. E kau sa o e meari. E sa o lotu rautala. Sole ka fio lai sole. Le fiu te vai atu i sio o brother Reverend Lance Ungapo. Alo fat o lua ma le fatua ma no falo. Mnia le atua i ngā luenga o tofi ai. Ia. Ai. Sien kwa le mana ia tele ia tala. Kwa le mana ia tele ia tala. I am so behind. Sole. E silo behind. Le lafto o faro no atu ia fitu e saoala. Lotu e saolo tala. E a fia i le whainga ma. Le malo i ia mea. Sole, ai, se ka fio lai. Ai sa o leo te vai atu na telefisosoni na tu fatu a lotu. Nana wa isi organizations na ua pai atu mo meu containers me ai me whapena. Ai le leia ona au maini tala mau tu whamone mo le langa. Leo utala noa tu e le Masani na utala noa tu ia tatou comments. Ia ele mo le sila fia le atu nuu sala lau solo i so se tafa. Ia i me leanga o tatou i Amerika le la tua le mea. O le stete o Amerika o Hawaii, ia lea o loo, ia se tupua o te tonu. Ia e langa lena usau mala o au e iva, lona winga na uto e maua risi lua. Dead toll rises to 101. No usau mala u lautala e iva, lona winga la, o lea maua pea i lato, se ifa auta iai. Lau susunga the director Ana Kose herself. Na sau matou news yesterday afternoon ua sili atu le afe. I le afe nai tangata ua maari liu i le mu i maui ia ba aila o isi foi ni o le au fai news foi isi tangata so le ai ana pe uma o foi numera now missing people o tangata o misi ai ele o iai se tala fulele o tangata malili paua tangata malili ia o mautinoa le la ua au mai yese o au no usau mala utala e iva ai fai mai le news le mele no fai tau iai o lo fa pe lava on sa ili to tele le au misi o lo yo o lo winga e tupu pea
e lua mea maua tangata ia ma le maua o le ai se tino ua umana mu. O toinga, tati whanongutu pe maniti e o ta tino pe whawhiwhea. Ka whio lai pe anga oe ma. Ta whio la e pe anga o Tatou le Tupa'i. Nang whare whate teina se vai. E pe lai fōra ia. Vale lia muri pola Ioane. Tui fua manuia. Langi mama lau whionga. Tonu baba iatu o loo au ia. Whamania le tua. Ia Faafetai, Vale lia. Faafetai. Se i o. Oi? Ia, lelei. Iona Keti. Le whai meta tu e tina la tango sen me de video ia tiau mona nei. Ia e. Whamani ai. Ia o lelei. Faafetai tele. Pani ani maunga o tenga. Le I postinga le news local or state of the damage of devastating fire. There are a lot of Tonga nationality in Lahaina. No doubt, in my mind, they are among, oh my goodness, casualties. Yeah, la nilta tu tala la fai. Tatalo mo lea whaalawelawe. Tatalo mo lea whaamalawelawe le tatou atu. Ia le nā lupe. Ioi. Chicago tō ninga la ni moana fu lele male of pai o tau. Ia. Walelei. La tatou me te isi sia male whaalawelawe lea ia I mātou Hawaii. Ia ona ne te ua pai me tatou malo. Ia nei mta upu taua. E fia pa ia I Faatalanoaga I le nei ioe a pe o leo tatou a matatu ia I mātou nei Amerika. Ia Iona Keti Tuilaepa na o whaalongolongo. Na whai mai le por kalame le isi teine ana nafi o loo whaamao nia ai I ana suenga e iai le whaapototonga I le lalolangi o loo lātou na ma mea ia e tau pule pule e wha umatia ni vaenga e pei o le mū lea ale suenga le nā o te taritonu o te ia le lei Faafetai sen mai Iona Keti I le siufonga o le tai a fau wha mole. Lotu en o tō uma I nā Lahaina maui o I nā pili ngā e set up pai le hub. Ngā e avatu fesoasoani my neighbor islands by boats and medical supplies vi ia le lii Faafetai no to tele and on sai ia auto uma I Lahaina. Ia pio leo tala noa neighbors I vai aia po lesi island I lesi island po lesi nuu I lesi nuu. Ia Faafetai lotu o na lava o atu nanga sa umatamata fo I news na ia fesoasoani e vatu I vaa. Ai le mfaia pe o lea ua taurai lo ta mafau ia whainga malo fo'i malatu fo'i whainga talo sia o ni sa o le mea leo te o ni sa o tala ia o tatu whaitawina alofa kolone o lo mawhai o na ave donations I so se taimi na ave mātou containers aso to nai o tea ave fua e le company Stevedore e leo whaasaina o na talia ma ave donations. Ia le na, ioe lotu se mo o mia ia talamoni ma le whaamaoni ina ne I o tatu ave se tala se I le lalolangi o Samoa I so se tafa. Ia, e le Masani e lau tautua na o whaitauina atu comments. Peitai, iailo na taua mo au I le asore nei. Ona o le whaalawelawe e o lo whiangai ma si tasi o si tete o le nei atu tele.
Awa u whaapea lava o nā lafa mai o le atua ia. King T, lea ua taunu mai whai fe au o le tātou por kalame, ia leo nana Taunu'u mai a au mai loa, ia ma le Ioane fia fo i nā King T, Faafetai tele, ia mo le fisoswani i le tātou taupu. Ma lo lupe ainu ia le na tu fa manatu leo te fa manatu tatu pa uasto ino pali so na lote ai o tonu mai lo male laina ta mitia o i au tafa le ngalo ia te au na mea yo ia le na tatu peselea vai tatu foi mai foi la ia tele nem tatu nga ilo fo isa mo si sal pala vale i nei tatou au le taina le pese Samoa ai mai se tatou ni America le tamana le Omicron variant ua taua o le Iris o le EG.5 variant le ua i mai ma ua toe i mai i tutonu o Amerika ma salalau atu ia Tunu'u tutua oi e ala na ua watua ia toe si lunga le soifua faitete tatou ia tatou toe oi fafano tatou 5 vai fano 5 foringa ia mata ele so yo ia pi ona mea na amatai tatou le covid sumleiva tatou toe oi ai o le mele ngai ta ele fa lau so yo ia pau ale me mangi fingifi se pa o sisi ia a le me ia pe tasi na me e fefe le me o siama le ia o tu mama o i tatou tata tu pesere foi mai ia anga ia tu nisi vaenga lau tu mo oe se me la fafon
Ai. Ai o te le I pa'i I le sivaenga le pesere ntou whawhongwho mai ai. Le ua whailoa mai le tamatai o lotu ia o le ua nga I le west side o le island, south side o west side le ua nga I ai tamatai o lotu masian tama ua o ese ua o le toi ese men nofo ai ia Faafetai na ua maua e na vaenga lotu ia ai loa e toe ono tupu nisi mu ia o ane I Honolulu o ane o I maui le whape o le Big Island pea o te tau le malam lama te le islands ia ia le na o le pesele na taina tu nei a matai o lea ua tapena le asosio tama ma tene tuai o le kolisi o Vale I Amerika nei ma ua ta ua o le a kopa USA. So far, ua whiololo mātou ua amataina, ia pei ona o whaelo atu, ia le mātou whailau tusi, o le mātou peresitene, ia ma le mātou te teifono. Lea ua umana tofia, se a whawhongwhonga mai oe le tama ma le tintuai a Vale I nei a Amerika, se a wai te lafi, pauasi o si taimi, e wha maupopo aiso tātou sao, a tu loe o se me mawhai ona wha au. La wha au, umatu tātou, o mai nisi tama ma tene tuai a Vale, a o isi tama I tai o whawhongwho mai I la u whasalonga. Si wala aua ne a le tātou whailau tusi wha mole mole. Nā le numero le whailau tusi se tausu e atu le whailau tusi. Wala au ane le whailau tusi. O le tamatuai a Vale, o le susunga yasi manu salanoa. Valu o lima, valu lua lua, whaiva o tolu. Faafetai te le atua I na iuso mamao le me o lo no I Maryland na mafuta mai ai I New York o mafuta mai se tasi Sam Leo ia na ua totongi mai lau lua se lau o lau foi o lau membership fee ia mo le o nisi fo I tātou tau mamao ia mavenga ia nai te alala I Seattle o mātou I nei California, pe o mātou le center I ai le tele o Samoa. Lea la se lau tā la le mātou fee, le registration fee. A o tau na tau mamao se ase atou o mai California. Ia na tāpua I mamao mai, ta I lua se lau tā la o tau wha mole mole. Mala awane I le numero uma na tina tau nātu valu o lima, valu lua lua, whaiva o tolu. Lafo sau sosoani I hawa I nai tangata le o lo popo ngati ia wai. Awane I ngalo ia te oe. Le se lau tau sanga a le kolisi a Vale ia mo le masina o iuni I le tau sanga. Fau le lava se tatou taimi e ta pena I se tatou mea alofa. Ia tatou ofa atasia le afe. Ave le tatou mea alofa. I le taimi tonu o le wha moe moe. Mawhai fo ina ave I luma mai po le lava le me mwhai ngā whatia I tatou I Amerika nei. Ia, mea o ngata I le tatou malosi, lava le nā matatoe, tatou te o e langolango ai, ia nai tama, ma nai tene tuai o le kolisi, nā o tau ina ailu soifua, ina ia mawhai o na maua so tatou sao, I le whamanatuina o le se lau tau sanga, o le tuua, o a onga o Samoa uma, o le a onga pito umi lea, o le a onga pito leva, le whamanatuina lona se lau tausanga I le tausanga fau le masina o iuni. A o le tātou asosi I nei Amerika, ia o le nā ua whaelo atu, o le tātou peresitene, o le tusunga ia tapuala, talai, ropati, o le tātou whelautusi, ia o le sunga na ia si manu salanoa, o le fita tau, ua li taia mai I ona tiu te whai. Ia, ma le tātou te teifono,
o le susunga po o le Fetalaiga ia au I matangi mo lesi time laufili. Ia o tatou ofisa na o au ia o le mele o le whenga I mau o le whaalau loina o le tatou asosi ia matau tau atu o le fonotanga o le sia tatou fono wha mole o le a whaia lea I le aso lua o Setema. Yo e wala awane le tatou whaila tusi a o te wala au mai nei ia tiau e wala awane le tatou whaila tusi si manu salanoa valu o lima valu lua lua fa iva o tolu a whaiwa e leilo fa Samoa 805 822 4903 ka o fo ka I kaso le vavenga le loan fa Samoa tatou ia pe afa pe ua le maua ia o le numera na e te wala awane I tatou pali I ike so le ia la na wharongo mai tongia e lau membership fee wha mole tongia e tatu whaila tusi lua se lau o tau a Rona Palamo o Fowina a Fato ia o tau tama mātutua e whalangolango atu tatou tamatuai a vele I nei vaenga o le lalulangi ia I soutu finangalo tatou te langolango ina umai ia ioe e mawhai ana alu tangata ia e avela na ia afsoswani e le ai tau te iloa o le mea sili na whaingofie o le poto poto o tatou ma tatou I loa ai o tatou o tama ma teine tuai e whialo fani o le whale a onga ntou a onga mai ai ioe maa o tauina ai e whapena lona tā penanga e ta pena e fautele tui te ale se senga ioe ai alu to tasi tā ape loa e alu tangata ia e whaitauina fo I tatou I le nā fo I vaenga so se a vele o e whafonfonga mai tama teine tuai telefoniane I le valu o lima valu lua lua whaiva o tolu o le numera na tatou whailautusi o le suafa o le tatou whailautusi si manu salanoa mai le fioanga o whangasā Amerika Samoa ia mafusi sa lua fata Paulo a vele na maua e lana skorsipi o le a skorsipi I New Zealand e mauane le aini o na pepa e nofo mau I le malo tutotas to ti poti mai lo tutuila e Faafetai I le auso le lava e sau nei le mawhai o na ngalo ia te ia le a onga na o tauina ai ia mo nei loa ai le ata mai poto le la u sau nei wali taia mai tutono le Navy o le uso na arufa officer Navy le la ua uma ia ana le ua uma ia na taimi tutonu ia le ua tata retire ia le ufai mawhailau tusi o oe le tama ma le teni tua I wha mole awane I ngalo telefoniane I le telefoni pe o na o tu inatu ia sorry ainu tusa pe nai te Samoa ia le fai mai ainu wha mole lau sunga le whailau tusi le ua lafo mai lana le stala tatou nai fafo atu ma California wha mole e lua se lau le stala e le se mena whaia iau o le mena mali talofa usa ia o le se me o iai pe afa pe le la sena ku le link ia okay ia vai o le seninga se link o la le sa fai atu ia e Faafetai o le ua maua la vanoa tatu pese le ono sai mai ia si tu mai lunga le whailau tusi o le fast le whaina malanga I se vai inisi fuafuanga le ar tatu whai tatala I se vai le ar tatu whai tatala I Samoa e mawai me manino ma melei ono sai mai si tatu pese si tau senta kul tatu link I Samoa
Ia Taunu'u lea ua Faafetai le fionga i le felautusi le lava ua taumawhai sa ili melon taimi a lo ilungo whainga malanga. Ia, a batu lea vanoa, si melau whaafong sam. Ia, sa moa le fo ua whaiva ese lo pepe le nei vaenga o le tautua. Ua le mafuta atu pe mafuta mai i taimi manofonga Masani, ia ai pe ono whai atu o lo whiangai le tatou paanga le tatou wō i le se malo ua Masani ei lautu silasila ia mawhainga malanga i lunga o malanga wha malo, wha ainga. Watu lea vanoa, ia i lau o fionga i le autustusi o le tatou ainga wha upwhai, ua wai atu sole, pe ua turi mo e lo teimi. Ia e Faafetai tele lava i le toe amana ia mai o le tatou tua mana unanga. Ia, ia le nei avanoa i te whaatalofa mai le tatou Taunu'u. Ia ma sei whailoa mai po o whea tonu le mea o e mafuta mai ai, ma whaloalo. E whaatalofa atu i lau sunga Tuilaepa ia tainane foi ia paanga umalava o le tatou Paul Kalame o le nei foi tula Afiafi. Te lava o e maua mai ai nei mafutanga ia te tonu ele a whaina o leu te ilunga o le wafu i sale longa. O na walu atu le si waa ele mausa o matua wanoa. Ia talu sia ia le waa o lo whaatali atu a tonu. E maua se lao lao e matou toi fo lau atu ai tu mua. Te minei ia o lo mana ia lava ia le Afiafi fo i salafai. E mo i lava wha malu manu mai ia o lo maua lava le langi le lei. Lo manu ia me uma ia whaatalofa atu le au whaafonga anga i le nei tu la Afiafi. Talofa lava. Faafetai, tai lau o fionga le whanautusi. Oa au ngor whainga malanga. Oa lea le mafuanga le whainga malanga. O le whaafonga le atu. Mantua fo ia i foi taimi e ao lava nanga lue mo na ia inga. Ia e pei le mafuanga ia o mai foi asina ia inga ma whaina inga luenga Masani e mo mia. Ia ma o le mafuanga le na sa asi foi ia inga ma so soani foi nisi o vaenga tala whenga i le lei. Ia pe o lela ua atoa i foi pulu whangauta le nei tūla Afiafi. O na e o ngatasi lava futia ma le umele ala le tautua wha wau pea wale tatou whainga malo. Ia o le foi e tautua ia a wā foi ia fioanga ia ma inga ma ngaruenga Masani ai o le nei foi tūla Afiafi. Wane lo whaafonganga sa moa. Faafetai, e sa o manatu ai o e anga i se whainga malanga whaatoanga i e pi o na toe tofia i lau fionga whain presidene o le ofisio whaatoanga i tonu o le tatou motu. O lo e whainga malanga o lea se tau o le tatou Taunu'u o lo i e le temnei? Mana ia tau te mine mantua foi o le tau sa ili alna i lau fie o na o tele foi timunga. Ai whaatai le tua o le aso nei o le aso lo maua nei munga la. Ia e le matua la susulu foi le ia taimi e Paulo mai ai o no feo ai foi o au Masani o le langi. Wha malu mai o wa ia ngaluenga ma whaiva Masani foi o le tatou Taunu'u. Lo manuia ia si o tatou pitonu nei sa le longa. Le ua matu ilunga le wafu e whaatali e lisi waa le e le i anga i mai ia le ua toia o se anga ta le wha le fiafi. Faafetai, me mo mua nau fionga whanautusi, o leo tanu mai tā koko. Le ua atoa ia pusa koko e lima, whafonga mai fo le tatou Taunu'u, ia leo toe a matalia ia le au wina meo tatou koko fe lesi lava. Mai, aku solo le mangongi ia koi kongo le mawhale koko sole. Yo e sau whatetai, whatau sau koko, leo Taunu'u mai tatou e lua se lau, leo whainga o koko leo Taunu'u mai, ia wale fonga tau mafa o le tatou Taunu'u. O fesa uai le whaatoanga lea. O le whaatoanga mai se wai o... O le whaatoanga Masani a tatou, o le whaatoanga mai salafai, ma tatou whaatoanga i tawhaingata, e lau tu whaatasi. I ua mau ele mea atoa, o le afa mai le tūlangi, ma le afa i le tūlangi. I whaapopu whaatasi le afa. Ua mau ele o le tasi. I o le tasi na mo tatou nei, foi tūla. Ia, Faafetai, tai taa mata mai ele mea o lo vavao ele tatou Taunu'u. Nā le tūlanga o iei, mau le Taunu'u, po o onge le Taunu'u.
maula tunu o motoa maua le foita mauna e non ta milo na inisio fato angolo le me uma o mai se lava ta tu sala fai nei mau se lava ia inisi ai o sala fai o lo manuia me uma le ngata I fato anga mo mangtalo fa pe fo yufi ta mu ia ai mas fo ia nai fai tu langa fa pe na lo ia la fu manu e o fo nga fai va lo ngona lava le mafuta mai o le tua malan fo ia tatu te le melea fo ia le tau masani e pe ona iai Faafetai I le au fai fatu anga malau fai wa au fo I le aputputi ina wa noa ina ia mawai le tulanga lei paule me la au peno fai lo atu o le koko ile o le leil te minei lo winga lau tala wo o le tau o le koko ile se fulu tala I le kilo koko mango le wo o le ile se fulu tala uti le koko ona o le tau timu a susu I o lono winga e le funga le koko le ngata to ulu a fa mai ho ile uli to ya le se koko le fa na maua on al telo timunga aya fa pe tele munga la o la telefo ile koko famtala to ila o le tausanga mua nei telo timu wa leva telefta to yo le sa mo istulanga fa pe na o le koko la ele si fia ile tau su po tau timunga Peita yane ele fa ina na wa le na koko fifi ita to o lo manuia la isi fato anga masani e pei ona masani ia le la manuia I te nei o stala fifi atu na I le fa fonganga sa mo la usunga fo ia le fonga le tatu fo Faafetai tele lava I lau fionga I le. Ba o lau pei o lau tō whā lea lo fia ngai ma le tū I fafo, le tū I tonu o le tatu ainga Faafetai. La se tūlanga o lo iai le vai Faafetai le tim ni tūlanga le lei pei a mai le amatanga se I o ma le temi nei. Le lei mea uma? te lo le tonu nei fai ai to e fai se ilo ilonga o le tūlanga lea ua anga ia tu ai fo ia fuanga ina ia fai se tatu mafutanga lata retreat le lau fo ina tolu ni aso valaile aso na ia sa ia masa ia fuanga tatu tfanga mai le moti sala fai pe tayane ona o le uti fale tali malo o le o to su ia fo I fa moi ma o te loa to se anga ona mautu le ala wa ia le fuanga la fai lava tu mua ona o le fa fai ngofie ona mawana fuanga fa ngofie I fionga fo I fai pule ma o la tu faltua ia tainane fo I fai ngofie tau singa e o tūlanga la na lewa iai ia le ngata I le ono le taimi fo I le tele o tūlisi feo ai tele le Taunu'u le malu le Taunu'u o auto vaa mai ua faatumulia fo I fai nga malanga I lunga o le Vale o mulfanua ma sale longa peila na ile so ia le fta lo tu lisi va le fa tali atu lisi va le la te le fa ele ia lu va mun ma fa mun yanga fo ina ile telo tu pe maua a le mtanga luenga le o va a sa mo o se mele leila le tu langa pe apis a wa so se fa lo apis telo lo fa tau so se mtanga luenga apis tel tu pe mau pa pena fo le mtanga luenga le wa ia te milei le ia le fionga ia le tino ia me fo le fionga ia olo ia pe ola ua lava lea va late le wafu ma va o olo lo nga fatau lima ina ia tulanga ia I va ia le tino fo I lo ia ila na ia pitola au ma o se vainga mata ngo fiena le fa tupula ia o tupe mau le fainga malo e ala mai au onanga ese e pe ila tulanga na ua fofoina la fai lava ia le tatu mafutanga va lata lea le fionga fo I pale mia ma le tatu a fionga fai pule lava po le caucus ia mo la tu ainga e fai tu moa mai lo to mau mo le faalau te leina pe o la fisili tūlanga vavalata o le tatu whainga malo ua matua tili ai ona sili atu na lei o ape foe lea tūla mai ai ua tau whai eli lava ia le fionga le minsta ia malani matanga luenga I le mesi sili o iai lo la tūnu whai tu whaatasi le ona mau ai leo se sa moe tasi mau se sa moe manuia ele ngata la I tupe mau I tonu lau whanua sa moa ai whapena fo I le vā mo fo ai matunu mamau ia ai mai se fo I tūlanga fo so soani mo moli mai I vaenga ese o lo whaipa anga masi o tātou tunu ele o utu vā lava le anga I fafo le tātou taitai e whapea fo I whionga minsta I fontanga ma o la fo I fo e to e whai fo I le si malanga ia tonu whaalotia mai whainga malanga na ona so lole ma tātou fontu whaatasi lea
la sa foi fam to fai lo longa ia to fai tau foi tu pel tau la fonga pe nga fia tonu e amatai ia sesi vaenga sili atu na lelei al terminei o lo lei mea uma i le whaafonga sa moa tu sai mara lau whaafsili Tuilaepa. Faafetai. O le mea tāua lava le nā lau fionga le whila tusi. Ona e le o mapu le mea o winga e tau mawhai so sofa le nonofo le lei i upu matala. Ui lea, e le mau mawinari tatai mi le vangana, na e te savai, e te sala whai le te minei. Na e anga i ane i lano masanga i le mea o le na tupo le whala lave i le asosa o tama. Ioi, ia mantua fo i mātou te asaina ia Fasa leanga nga ia tuai le nali leo a moa ia so tuai la ia le vau puapua ma le tuatane a matatu ina ia se Tatou samlai ulu e fa solo tu isa le ula ia ma inana ma anga ia te fai singa e to te liu mai fo i nei sale longa ma la tu fasa leanga ma anga ia tu vaenga na o tala ave ia o le mea sa tupu mo tupu e taiane ua toi o lava il tulanga Masani e leise spesui inga pe ona ia ile na aso ile aso nei o le aso whamunianga ia ma wasola tu fo ia le na aso sa ia ni pupuanga ai Faafetai le tua ua a mia se tasi ia la o lo manuia la fio anga fa pe fo ia le fo i tu le si o amoa lo manuia me uma Ia, mana ia. Langa le fu o baba ia tu penga ta wha ilangi. Welo foi mātou e whafo mai. Ia pe paua ia mea ta mātou tito. Pe lo a mata na poriri saise nisi le whaam lave. Ia oe. Ia, la sau tala i le vanga. Le ai? Hello, sunga Tuilaepa ma whafonga anga Samoa ia ia tangata lana ia tau e lafo ailon fina ngalo ai le au te lenga o vaenga uma ele asa se whaiva ma se mau Tatou te mala malama le ai ia o fe fo ia nga ia Tatou te mautinoa ia tai me tu por fala la vele ea e foi tai me tu por fala la vele le ele o le sami o le me lilo na Tatou te le mai tawina a ia e pule soifua pule lava le tua ia fai mo tua e fai le moto o le mea na e Tatou ma fau lo loto ai ia o ia la Tatou sai e tu fasili ma la fol fa ASEA le ulu le la au isia fo i tamali ia polo na inga ia pole ia pole fioanga pole malo ia po le tine mu pole leo fale mai o ia manu ia o ia mala ia elena altasia tanga telen maliu ma mau di soifua pe tayane e ia ile unga fitfilinga tanga lava ia fai ioi o me moniana o launa te pule ai e pule foi au lau fitfilinga au la tu vale la veta vale o fa o mato foi le ola me lilo na Tatou tele mai lo e Faafetai tua ia o tele a wala e Tatou te lo tu poi fa le vela o le tulang o le Tatou la fol fa ASEA ia po Tatou sa ili a wala po aina mafuai ia tonu ele o inae ta o tole ia se manui o se atunu o menini ile se metele a woni e vel se mo me ma fa fina ngalo ia o le tulanga foi le mata i tupea o le ale se taua mo Tatou yo se le sona fo tonu se le sona iso se tasi le men tupu mai ia ma Tatou tapena le iai mo lesi fo i la sanga o iluma Ma lo Faafetai lau Fetalaiga sa le aula. Umia se taimi o lau porkalame a matamata mai le aso nei. Tele no tala noa i le mala whanatua le tupu ia mātou nei i Hawaii le mū. No tau mawhai le whātusa a Faafetai le ua tā tala noa. Leanga o loa fio anga tonua. Leana o tala noa e whātusa tusa i ele mū le maui. Ma le mū i tutono tala whaasoro pito o Tatou a Taunu'u mai loa fio anga i sa le aula. Pai lau tala, o tele lopo i eini history o Tatou a Taunu'u ni mea tususia na pena i eini sina mali liu, ai o te telton, e ia mau o le tau lava a fio anga, e malam lama tele ai lau. Sei fai sau tala i le vaenga lea tau wha, langa tela sau taimi te whātususa i le mū leo o tuwea wai. Ai le leilo utala no sao li tangata e ana mea tō tino ma le fio anga. E maofa la uwa ai te mi moa mua no wa ai le lava i le utua fio anga. E nimo atu le wa ai. Ai o te leiloa, pena iei nisi na vele ola. Sei faisau whamtanga le vaenga le whamone mole.
Faafetai o le sona no tuuina atu ai se atu na po nei ia pe o le fai tula le na tuuina atu i lunga le Facebook te lo hoto silsilai ai po e mai ai mata ma le fia talanga fo ia pauli i luma tonu lava le farsa fo ile na luatu le lava tamirmilo a silsila farsana o le fale ilon pe a faasanga mai le awal tele o le fale le tuanga vale le farsa o le matou fale tonu na matou tua o ile ia ma farsa yo o le fanua tua o i matou ia le vaenga na lona winga la lata ia i matou wa matou tua o i tonua o le taimi nei ua uma sa mo le fina silafia lava foi e so matou nu ua uma le faamasinoga asi o matou foi au fono o vaitutu masi o matou aiga winga tonu le fanua lena mu ai le falsta lea o le tulaga ua e saunoa i ai e ia ia lou talitonuga o lo lava foi mau faasaenisi e winga i le mua ma tavanu ai sisila lelei lava ia opo o Ia. na ia opo na ngai ai le lava ini tausaga e sili atu pe o le fitu se fulu tausaga au le isau le tafe mai le mu o le maugamu lea agai sa le aula pa le maugamu agai ia opo wae lava atoa le mea lenā lava alu atu ai i tua maota ma tualawa aluana ea tau le papa tau tua'i ma le sami e lē o manatua e tagata pe lē o iloa i tagata a le mea moni na lai tupu ona e tutusa lava le atu papa lena i le vae le moana e aga'i atu papa na e ta'u le paipai lei na ia ma le papa lau lelei ia matou paipai lei ma le papa lau lelei e tutusa lelei foliga pe a faite aga'i le sami e tutusa lelei lona uiga e le a seesega o le vaega muamua la i lesi fitu tausaga o le imu le lava ia matou e tasiiva o lima le usili atu ma le salau le sefulu tausaga pe le talata i ai ona afe mai la ia le saua aga'i i le maugamu o lona itu taumatau po o lona itu i sasae lena aga'i mai le maugamu aga'i mai le maugamu lena i gauta tonu o sa fotu agauta opaia sa fotu sauai i saleia ma manase aga'i mai ai ia vao fa'asolo mai le lepa tua fagamalo sauai la ia le itua sa'atole pai saulo ia matou o le savaliga i le vao matou i le mele iai le a'ai alu atu faisina malologa pe 2 kilomita ona savali lole le va ina lunga le lava o le si fo'i la kilomita ma le afa le savaliga lenā te lē la le ala na sosolo mai le lava ia matou a faila te lē le auala na sosolo mai le lava i tuamaoto sa le aula ua lava fo'i la tapenaga le nu'u e tapena o ese ai pe ona e mau lei le fa'amaumauga na i missionare a le metotisi na e mau lelei na fa'amaumauga e le'i ai se tasi na maliu ona sa fa'atele telegese le sosolo le lava e le'i fa'amitinati sa fa'atele telegese na lava la le tapenaga mafua la le moni fo'i o le mau ia fo'i misionale sa auto va'amai ma galulue le fa'akelu sianoina o Samoa ona na lava tapena mo ese mai sio matou nu'u ia ma Ia, se on sai mea le pe o kau ba o langona mai na pe o tau Hello? mauto va'amai loa mana nofo i salamu ane tupu si fa'alavelave e leai la se le tulaga e lei fo'i ni mau tu'ugutu matou matua sa iai se tasi na fano i soifua e o foi faife'au o lo'o maua fo'i tusitusiga malua latou ia matusitusiga metisi ia fa'apena fo'i le lotu pope e le ese sina malai ai le vaela ma tatou le fa'apai ai le atua o nisi fo'i ua lafo le fa'asea ona fa'apea o le nu'u nei o sa le aula o se nu'u na tele ni fa'afetaua'iga i o'o le asā ua le mapu i le tulaga tamaoaiga maua avea fo'i malaumua e sosolo mai ai fa'afetaua'iga a le pitonu'u ma le pitonu'u ia pei o inā lena o'o mai se mala atonu ua na'u ni fāgogo
ai tanga fai pa ngongo tanga tala to ia ai sei tatu o ia le langi fisili le tua pe na pa tanga ina pe a Mane. walava mau sali fa scientist la to matulanga mo mo e lo ai le o mea e tupu mo tupu ia le lan tupu lo so mai lo ni matunu sa wa tau le sami la mo ana sa le to tano atu el papalau le e telefoi tala el papalau le ia o na tua o iai ia le Fasa le anga o a moa ia masale aula ia po le wa ia le ala tele ia manae o ilna le afio anga o suile ngo le ala tele ia ma sa malai ulu ia mantua foi la malai ulu lale ia so fa malai ulu lano na nga ia tua ia sa muri anga ma nga ia toi foi Fasa le anga io so po ia tu ma nga ia na ta sila fia la eso so ale tu fonga malai aula la to le la ua van no foi ia ele poseli lo fa fora nga Samoa awalava na me tatu te loai e o le papa lau lei le tatu te pine fa mauna to sila fiai e tai tutusa le lava ma le pai lei la inga tai tonu fo yo a o le tala Masani Samoa ia o le tala lana tatu te mautino ai a faina ile lava i lai tulang le fe woso mai le lava i yon tatu ilo le o ngalu nga mamana le tua Faafetai. Matanga o fie le o tala no tonu ari tangata e ia tonu me ia. O le fe au singa lana sau tau mai i tu moa. I ni tala o le fe au singa lea. ia o te loa o tala ai a le afio anga sa fau i mo me kurula o va lau papa lau te tele ia pe fai ila au mama ma fai ai ma fau ai ma ngai mai la to ia wa te mina le lava ma lo si fe au si ai ai pe na pena le mai ini fau tasi ia mani va e tau la po atu o al fau tasi e pe tau niti ole va ana fai na ave ai ia lava ave ai tau mafa ave ai fangu vai ia mo meo vai e tu e lau te tele la ia kulula i lo fau tasi ia pe o va ana lesa momoli mai ai ile sol ia le ma le anga i mai o so Taunu'u le ngatela le tele fa pe wisa le ula ia sa ili ni sinu fo ia ma nai le nu fo le na ile u fa ingo le va ia nu fo na o ta o nei fo i o salamumu ia o nu lava o matou wa tusa matou fa lupena e osi o matou ai tino toto ma anu o le nu lava tasi o ma fu na vala terminate ona o le muna tupu le tu lai mai ai o le tulaga na faaogā lava ia vaa na lapopo e fai mai faiga malaga ina foi vaitau Faafetai, leo e sele matanga o fio le vaenga tonu ale o tau i eile ta talanoaga vaa. Sala ula ona o lea na tula i maile tatu whainga malo male tala e toi tu faatasia sala ula. Na sau vava ai. E ono tula i mai e ono tupu melea. o le ana vatau a faavaele na ale aiga o le faatūtū i le atua sa mo tasi ma o le ua sila mai ua tino nisi ana vatau o tasi le ana vatau faatasi ai ma le palota mai o tatou o loo alala ma papaau ia tuluu mamao ona vatau i o leo le agaʻi atu ai le faiga malo e ina i mafai ona maioia ma faamanino peitai ane manatua foʻi ona vatau nei e lē suia i se vaega e lē lava se lua vaetolu e tatau la ona maua le lua vaetolu ona o le faavae constitution e momia le lua vaetolu le faina sui ai vaega ia ma o le tatalo foʻi na loo galulue ai ia le faiga malo ma e tatalo ina ia tini lau o le faamoemoe o se vaenga sa savalia le ala ia e maise ia le faatinoina o tatou savali o le manumalo ia po le road show le sa faatino ai ia ma o loo pine faamau e moli mauai agelu le lagi i le vanemonimo ia e maise foʻi o le tele o le manava atu le ea ia feoaʻiga foʻi le suiaʻiga o le tau ma mautino ai leai o e tatau na faataunuina ma o loo galulue le faiga malo i tulaga e tatau na tupu ma e tatou tatalo ia aua neʻi avea o se ngalu na ona faafua e le fati ae avea o se ana vatau e iai lona tino o le tino la ia le maloseaga o le tatou agapogi ma tatalo tui le atua le faamoemoe ina ia mafai ona tatou galu e faatasi e faatino ai le faamoemoe na tuuina atu i le atua Faafetai tele manino le lei faafofoga le tunu
I le vaenga lea. Ia, e ala tatonunga, e whataunuina lava, ia le na whatau lea, le toi tu whatasia o lo tō whionga. Lo iai le wha moe a mai a le ia le tūlanga o lo iai fono wha komiti o le parlemene, ia ona wala au mai lole o le Taunu'u, ia lo iai fwil wha moe ona e mo mia i la tōle tō tele, ia lo na winga la savalia ala e le komiti wha parlemene a fio tu foi matala au atu e fono foi vai tu se tasi o malai o Masani ai Tatou ina ia mawhai ona lafo matala tō wha tala mai foi la veia le komiti wha tonu po le komiti wha parlemene. Ia matu foi ni mau a le afioanga ma le tumalo i le mafuanga ua ala ai ona toi wha tumawina ma toi wha foi mai ia le no fōu whai ngoina o le ngangai maunga numero lua. Awana i ngalo lau sunga Tuilaepa ma le Faafoganga Samoa o le pule whaavai mai o le no fōa whaavai sa iai. A o le iai i tumalo a Tatou o ne vai ili ono lo whaile pepa o lo tapena ina mosi o Taunu'u e tuatu i tono le parlemene ma le komiti lea. Ia ma o inala tatala i fo i lea wafa ma le whātou whala inga. Ian tau whaafonga le i le tele o sui fou o lo i tono le parlemene. A o sa le au le sui tuai. Na whaavai mai iai le malo Samoa. Ili whaavai mai le ono lua. Whaavai mai le tasiiva lima. Mana ia. Whaavai mai. Le fono na le Tatou tano. Mantua fo i ele ngalo i lau whaafonga anga Samoa. Mai se lau sunga Tuilaepa. Le maua pule. Ia, mon. Ia mauna pule na whai ai le tai o mai e a fua mai le vaenga lea. Ono le tūlanga le vano whai mani usila. Ai ftoa whaatino tapenanga ino whaamatu mai New Zealand i le tasiiva lima. Ma whai ilo fono tele Samoa. Ma whai ai sui o i tumalo taitasi. Na iai fo ile sui o sale au tonu. Ma ola fofola atu o na ele mpano tano tele atu ingoa. Isuafo ila tuna iai tasiiva lima ono se itau mai tapenanga i le ono sefuru. Ono tasi loa. Ia wa ioe loa o le ala whaamatu. Ono lua loa ia Januari. Sisi le Tatou fua. Ina ia mautino ai o le aso nau tuto tasi Samoa au lasa iai le no foa whaavai tasi le no foa whaavai o le parlemene o Samoa o le no foa o sale aula o lona ingoa o nganga e maunga numera lua. O le pule whaavai, o le pule matua, tasi o pule matua i pule ono salafai. A o le lava sau sila whaaratangata nuu moni o sale aula ma le vaevaeina o loutu malo e le whainga malo taluai. Lasa e se vaenga e te le talia inai le mea na whaia i loutu malo. O e tele vaenga u te le talia inai o le vaenga mua aia o Samoa. E whaavai lunga o ana anga, ma ana tū, malana anga no. E whaamemelo fo i Samoa. Mai tūlanga e se Samoa i polokiki mai le Westminster le na whaavai mai Fetalaiga ia na mai foi la ia le pe wa mai nga i Australia New Zealand a mai New Zealand i motor Pacific le vem Samoa e Taunu'u mai la ia foi pulenga o leva na umar fai pulenga Samoa o manino mai o io le lei ia le Tatou pule luma mal pule tua mai la toi fai tonu ele se me fona i Samoa e o mai el tulanga le o fai nei ma fai parlemene me fa pena o Masani Samoa ia na ia fono tele tu fa tasi Samoa ona ele fa tele Samoa na ti sila fiel fa tele Samoa o ia no ko todo fa tele Samoa ele me fai por su ese tasi o le fole popoto ata mai fai ki keli ele vena mala to ma wo so no foi todo fa tele Samoa le ai o mana ilo Samoa le tunu tofi o le ala uta masau o la foi la uta alilei ele vena mala mo so ai ton le to sa ili fo se mo fa le se tas o man tofi Samoa ia ma o le mela na te matua o le tali ina ile mau o le ave se ino le fo sa le ula ASEA ia tatile fa yatu ono au sa le ula o le tufunga ma le ula ien sa ili malo tatu te mal malama le natala ile tau fa pili ina nisi fa mai pule me ai talofa to yo to sai ili fa vai o Samoa fa sai ili le ia tu lango ia na malama mati ile ia tate muso wale o stile tala ia me ia vaenga tala o mafuanga na utile tali inai o le vaenga lona luo utile tali inai e le mafai ona mamalu Samoa e a fai suisa fa vai
ona Mani. wa uma tofia o Samoa whaavai i le atua. E o whaatasi la le atua o Samoa. Malana nganu. O le teimi la vai wha mamulu i la nganu. Ie fōlinga mai ua lua ngia fo i le atua le tatou te au ona iai. Lana o mea alofa ia na mai e le atua mo Samoa. O lona tofi fo i lea. O lana nganu. Mai tūlanga ese Samoa. Mai New Zealand, ma Australia. Ona o le tatou vāna no fuai. O le vai tapu ia. O le vai mamalu, o le vai sā, o le vai le so ona ngā sea i se tasi, a o le vai tātou te lima mwhaaloalo, ma tātou malamalama, e tātou te so tino, so toto, so ano, ma o inala e pole a fo ilo nau tā, e mali alo loto, i lo whaia, ma le si o usua tangata. Ma o te ioela, ua mamau te le mea umamotu ai mātou, o le whaingai no te le tonu, ia nati si tila te minei, o la wo yet sala wo itu ala tono le parliament ya era faina foi wa lua tasi falangina la inga sa tuala ai no fo lua ila o tono Salam tuala. io le me tono la le no te fe o fele matua e va no foi tau si la inga sa tuala ma la inga sa pesta le inga le fe mai na so ta ye inga ye le o tau sia le ma tau sia au le so ma no foi to o kas va no Yo te le sa ia tu ana le we fesili Wo mela tira na Samoa. o fela le ngani o felta tu vata puia o felta tu va no foi fel fal telo Samoa o masofa po masofa po ia pa fu anga na o tele yo ina e tu fanua tele le fufuanga o le mtua tu fanua ia atona fitau ia Australia New Zealand tu langa foi le atele ia tangata no foi le pitonu on to vai le on no tele tangata palota o le mena ia no vaia ia full time no ia Australia a fa popo atu le pitonu on fai ai fo fa fa le mai fa ia fa le onga na mumu to le tangata ia no to vai foi la ia le to tele tangata e fa pena la to Samoa ele vai on tele tangata le ai e tauna iai lo vano foi lo vata puia io fa lupenga mo lo tu langa i tonu Samoa le mena tau wana malama iai i le vai ina o tatu i tu malo fa alala fanga le mawai nei e tatu i tu malo e tau ave ina le tau fitu tonu le palemene e te tau si mamalu fo ila pea nga i tonu le faltelo Samoa ASEA awa fo ina ilu fasino manga la ilu tupuanga le tūlanga tonu na o te le io ina la vai no nei mea o te matuale o ai foi se poto e stau fa pe me wa tauna fai ono numera ia o te loa pe no fai atu e taunu mai fai numera palangi tūlanga fa ke kalasi ala Westminster le u ia tato o leva na uman fai fai tele o Samoa tatu wole nai mau popo i Samoa tatu te o ia no mua ma le tele o tau sanga o te toi au tatu Faatali ile toi fio mai Yesu e tatu o fata si tatu fai tele tatu fai fa tele mai Yesu tai o lo langona to tasi lea salaula o le asa sila i le au te lenga o le fioanga le lau au sina tupuranga tala vou ma le lau te lenga o le nuu ina ua le ai se sui o salaula i to tonu le saufa inga le pale mene o Samoa mo le teimi momoa le asa tau mātau le tau fioanga o se fisili whaintai no tali ona o te loa ma fa pe fa pasene ina se lau pasene e o le fitful pasene o le tau no mai sina lo no winga o la to no fo aluma o la to no fo mtua tala o la to faile leo i le sau fainga te o le fitful pasene o la to lo ia lo la to lango le si to su pasene o le lo malama la no fo ai le si to su pasene ele ase so musua ai la to na to su pasene le popole o fea angi mea le to e lau tatu o iai a sau foi le lai tatu fa tafta fea iai le tu langa na e le o iai se amana ia tele pe lunga pe lalo pe fai pe le faia o who cares oi popole ai ia ai 50% o la to o lo mato nga lo fa tasi o mai terminai ia le fa pelo fa tu la utala na ia o fia matang ai ona le we fesili ia le mauna o le te tang le te va iai o le lau tele o le au ngarulue ma au tupulanga i o lo whalango lango le lato mau i le mau lau matua
pio ina ya luita ina tala ufatunga ya sauno atu ile mtu atala ia pe vangana fetalai foli tala luma ia pe ole nai lolo ia le taofi ia o lavali al fa lolo ole tulanga na ai ole pe no pa ia tolo ta pena le pepa tauna momoli io lo fo le fo wa mai le ava no mai komiti fa parliament ma fa ia il fa tino le me o te lolo va so fo le so that's all right e mai ai ma tuina toiloa ia le pepa ma fai lon tatal no isi vai ia mana Faafetai le pe wa vea le mele na no tar no am tanga lo por kalami pe lo ta ta ia to e malo ma fau au ma e tele o lo ta tala no tala paso pito le nu e pe wa sa e fo ta tala no isi me Masani ia ai ta mai le fa la sa mo i o tala fa so pito me ia e tonu mala mai le tunu ia le o le fo la foto lo ia o le tasiva o lua le na tupo le afile se vai se vai le matango fio o lima ia vai le mana sa mo a e fesili o ana fe na tupo ai le afile na i sale aula ma sa vai le ia le pese fo le au e ta fe le afile ia la wa mu mai le ia vai sa mo o fala me fau lo o fala fau lo ile pa o le tanoa lo sunga tu le o ye le pese na no tu sia ma tu suina e winga ile afilna mo tava pelo te mo tango la foto ai tau dai faro lo ala ele matelo usu mai le mau le tu fa lo lua pese o mana tu si ma wa te lo si pese o fulu tolu tau sanga ya le si pese to wa lima nei tau sanga ya ma la foi CDs ma se ma moli le ya tu lo su Mane, tau pese mai so la atu e. O mata vanu le wa pupusa ua ufitia uma o atu maunga olo na malo sia winga ese waliu papa umalau ele mata vanue solo mai oke pole ke wa alela uma una fa con con melo kasiti ya mana ya mana tele ni meta wa 1905 ya tu pulanga tala vo o le tasiva o lima no si le marcelo tau sanga I was fulu se lau fulu vadu ia se lau suval se me fa pena se lau su vadu o kan sanga sole ia se vai le fa su pito tala no ia le temi la ta ngai atu sale aula sole o filosofi foi le au tele lo por ale tau ele foi me o tolo po le fono ia langa na te no foi talane o la tu fio o tolo po le fono ona o le pala ai ia Tuilaepa ma e te tau tali ina le tu nga fam talanga fa pia o mantua fo i lau sunga Tuilaepa ma fa fonga sa mo Masani ta Tatou tal noi po tele tolu those three pillars fa tu eso temkalasi numeratasi la fionga palemia ia o ia la ia kapeneta malana executive ila to uma ia fa tu sili mamtanga no taitasi la ia la fionga ile famsun sili fa pe foi malana ia foi au va Masani ta to o ia foi la fionga fong fetalai o ni foi au va maua mai o ia tulanga uma ma ia fa ia mangaluenga tuti tau ave responsibilities atanga taitasi ia poto finga ia olo ia foi la malu si anga la fionga el fong fetalai e sila to ai i va enga tala fe ngai lelei e tu sa mal tu la fono ina im fai on fa Taunu'u ina on tuti mai le tai ina fai o mata wina la fionga el fong fetalai ia olo iai ia taiala o le iai tu la fono le mota fai en fa tino lona finangalo ma o ia foi le pule fai to tasi ia tu langa lana se io tu lava il fono wa to faina le aso io non fai lo mai foi le fionga il fono fetalai al termine io lo tau mate pelete o na o se fa fango
ai leo malama i tatou ala e lava le finagalo le silafia o le faatalai i le taʻimuaga o lona finagalo ia ua le manuia o sa mo afai le manuia lea tatou tuuia le atua le faamoemoe Faafetai. Ma o le tāo le tāpenaga a le tatuaiga mo le faiga palo talaitiiti. E faataunu'u lava ia le roadshow a pio na Masani. faafetai mo le faafesili o le taimi nei o le komiti le matou tega o le komiti magalulue le matou tei ai o le vaeasofou le toe failisi fono o le matou taʻitaʻifono o loʻi fiti le taimi nei toe o seaga toe taliu mai la ia le asorai le talatae ao ia ma te iloaloa e mae alo le fono ona faailoa atu ala ia lea i lausuga Tuilaepa ma le malu le atunuu e lo ia le tapenaga lo fai tapenaga a le faataunuuina e lē o mautino lelei pe faataunuu pe leai e fua lava foʻi iā le tāletea e fua foʻi iā ia le tatou tautai i le tau foʻi tatou te galue ai o le tulaga lana ae masalo e tauna o atu tapolokalame le vaiaso lea ua mafai ona faailoa atu ia e fai ma le lē faia o le tatou sa vavali faalau iloa Ia manaia matagofia tele le vaega lenā o le sui lea sa lagolago i le hero pipi i faleatafā lea ua manino sa maua foʻi se taimi e faatalanoa ai ma taʻitaʻi o le hero pipi peitaʻi ua teena lava e le sui le avea o ia ma sui e lalo le fuʻa a le hero pipi ae foliga mai la o lē manaʻo le liʻi alu faatuto o tasi a po lea foʻi e faaauau lava lona tuto o tasi seʻia o tau iai se lagona foʻi le something smells fishy pi le kau faalogonogo atu pi tau iai se pe tau agaʻi mai i tatou vaega le sui po lea sau silasila ia o te tonu lava e tatou te masani lava le faatoga upua faleata ia e pei ona iai ia manu leleua ma une ia faapea foʻi ia fetalaiga i gomatua ia ale ma ulu le latou afoʻi toafā ma faleata a fai ua maeʻa ona fonoa ia le faleata fā le lava sa tatala foʻi le finagalo malamalama fetalaiga iā ulu ma ave lana faamaniaga iā ale ia o te iloa le laʻua na vanofo ai lea tatalanoaina ia le vatapuia e tulaga o poulauga i totonu foʻi o faleata latou ia iai foʻi le vanofo ai ma le faaaloalo o le igoa matua ma le isi igoa matua ia i neme ane avea foʻi le naunautā ia ma auala e ono nunu ai le toʻau ma afaina atu ai foʻi ia le aoao tetele ae e manaia lona tulaga i le faatulaga mai o le tuto tasi o inā tatou te iloa ai e loʻi ai se faatuatuaga o lea foʻi sui tauvā i lea foʻi vaega faaufai ona ua uma na malele uma na tatala le avei uma foʻi na saunoa ma vagana fetalai i le lavanofo ai o le tulaga foʻi e o lea lava i fale matega iai le avanoa i le alu ai manatua foʻi le leʻi faaulu ase amfaina faaulu ia ona tatou iloa ai la ia lea le tulaga na ua o lele ia o le taimi faaulu ai ma inā foʻi o le a moses tatou tala lelei ua tele o taimi o te iai taimi e faaulu ai sui ma galue ma latou ia matatanoa foʻi ma tei foʻi ua o se taimi o fai mai se ia se tatou foʻi lai masani inā i luga o le i luma o le matagaluega o palota i mulinu pei foʻi na iai luga o le uafu lenei taimi i le tatou tanoaga a lau agaʻi mai le va'a i nei mea ne tiaʻi ia o le va'a leʻi Tuilaepa o le alu ia ua lelei ia au mai aloa sau upu mulimuli ia e ma faatofā mai le tatunuu faamalulu atu ona o le taimi ia e saunoa ia i saunoaga mulimuli Tuilaepa ia te a'u lava le agaga maualalo le agaga faafetai ma le agaga fa'aloalo asoaso atu vai malu i poʻega pe a fai ua fai le ala le tapolokalame ia e faapea foʻi iā ese foʻi manai o le sisiomaga foʻi lea o le nofoaga faitele nofoaga e au iai tatou uma lava faafetai foʻi mo lou faatagaina o a'u e fai atu tapolokalame i luga o le uafu nei ia o le foʻi vai aso ia tonu o le a fai tatou nofoaga masani
o la foi se tala o le tau tamali'i lau fa'afogaga Samoa poto le tautai se lava lana atu iama o le momo'oga ina i mafai ona le ipoti atu ma fa'amatala atu i ni vaega o au iai fo'i la matou tautua a o matou iai tonu o se o tatou atunu'u ia fa'atasi ai le malau tapua'iga Faafetai tele mo la outou tapua'iga tatalo manatua e lua lava aso o atofaina i le tatou aiga e faia tatou agapogi ma talosaga ia le tou fa'afofoga mai ia o le fetalaiga iā olo le afioga le minista o ia le sa fai lotu le asoga fua ina uma lou fai ai se peia ua tauna e aga'i malua ia po piula foi ai fai mai le ai le lau olu nasareta i le manai o le lauga a le afioga i le minista io ia o le vai aso nei i le asavaraile ia o le afioga foi le minista ia le atino o ia na o le a polfolina foi le upu fa'amalosi le manai mai le langi ia ua foi tatou talo mana pongi mafona o fa'amatalaina atu o lo faia pele faiva e ta'u atu ai e leise mea tatou te mawhaia na o le atua e mawhaia ai una tini lo tatou fa'amoemoe Faafetai tele Samoa fa'apetai la outou taulaga tatalo fa'apetai le manatu mai e manuia Samoa i oe tele i o naunau taʻiga i le manuia fo'i se o tatou malo e fo'i taimi e sasi fo'i la matou tala e fai sasi le matou galue ia io e Samoa o matou foi o tagata ola ai ua le ausia i matou i le tulu faso i fo Samoa manu ia tele nei Afiafi ia la le tele se ufu stala va manuia le malangatu i podu tele ta tala le vai sofou na na te no foi olo ni le mau olo va so i fua mai manuia Faafetai ha ia manaia le whalongolongo, manaia le mai whila ia pia mara tu tala noa ma umalo. E tala noa i le mea o ngā. E tala noa i le atina e ina o le atunu. E tala noa i mea i le leiai le atunu. E le maumawina le taimi. E tala noa i e whaaleanga fua isi tangata. Io tu whalongolongo rai me tā ui e matana no tue nei. Ua watu ai male history. Mana tua foi. Whapea ta te whoringa fui ata whesili se mea. Ta te le whapea la ata whesili atu a mea ta ita ta te leiloa. O la te malama leia. A le winga o le whesili. Ia se i puai mai, ia se i au mai, le sila fia ma leiloa. Ina ia o onga o mai le au leiloa. E tau o tele ia i tua i ngā tūlanga whapea i le whafonga. Ma nei ai o le vaenga le na tala noi. Le anga o ana mea tō tino. Mele te tonu le upuile le. Malama mua i lo roto i fale o lo ainga. Ma lo nuu. E te le i apa i le lau te lenga o Samoa. I le isi au ngā te pese i whalupenga o isi nuu ma isi ainga. Ai te le manino, e te le malama i au mea tō tino. He hoi, o le talana lo ta ita tama ia ta ita malama le lei tonu o meo lo ainga mua. Fatu e apa ina ia e manino i meo Samoa lau tele. E whapena, e o whalongora i le pese mea tangata tonu e ana mea tō tino. Manino le lei, malama. Tusi le pese. Pe malu te lona pe pese foi matua o avele. I le pese le stemi. Matava nue pi whapena le. Ai o winga i o le tautua lo si ufonga o le tai afo. Tatou ma ia e whanongo i teimi o le tautua ma la o unanga. Tau le mai mau o le teimi o te taumwhai e retaliate le tangata lo toleanga ma le tangata tau whaleanga. Au le mea o te fia ai. They
doing the promotion for me. Na promote ra vanga au ia. Ile se ai o te nau o se te fila mo mua Taunu'u mai le tatou malolo na lua le ua to sifuru iwa minute. Ia ona whaua fo le tara noa I mea ia. Ai o tala noa tu langa e sauru tatou malo o leo te tala noa I le fono tanga a le korisi o avele. Whaamole mole tatou uma sui o tama matene a vele I Amerika, Hawaii, Alaska, o whenme o eno foi. Ele mawhaina e o mai California le whaatinoina, o sa ilinga, o mea uma mo se sao le tatou sui o tama matene toi a vele I Amerika. O lau registration fee e lua se lau tala. Mena ua malilie uma iai le asosi le teminei, o lea ua iai le tino, tino ina le asosi o tamam tene toi avele, o lea ua silia ma le toa se fulu lima I mātou I le teminei, ia a whapopola ma iai ma outou na ua lafo mai outou fees from out of state. Ia o lona winga o tūlai mai ia se tūlanga le lei. Pali ike, so le, se whaima lafo mai lo lau fifa mole, ia ma ia enisi o tō inunga I Seattle, ia ma so se mea o lo whafonga mai se avele. Ia, whatoa te ia ina watu le tātou tino I tupe, ia, o se tala fia mo. A po whea lava sa mo se mea o lala I se tama po se tene tuai avele po le ale matua. Le ale soifua, le ale tausanga na iai tutonu, pena iai tutonu le ono se fulu, fit se fulu, valu se fulu, ia po le tausanga nei foi. O le avele o le avele. O ni ngalo ia te utou, a whape te le o nofo I California, lua se lau tā la, ia la fee, tutongi lau membership fee, whaman mole, e le si talai oe I tutonu o le a kopa USA. E ala na lua se lau utou, le anga pio le mamafa o tā penanga masa ilinga, lea e whaia I mātou I tonu o California. Nei, mea lea, maari lie, e leo se whapeo o se whai me whapito po lea, ia piu o umana mātou whetu nai, na o lou sa pati ama e pōma ina, ia e whaitalia I mātou ina nei pe o lea e senta ia I mātou, ia whatino ina, ia sa ilinga, ia mo se tātou mea alofa e ave, I le whainunga ina o le se lautau sanga, ia o le tātou waonga. Ia, Hawaii, Amerika I so se stete, Alaska, ia po whea lava le mea o loo. Ia ima whai atu se matu au whai pese si pō. Ia e lafo maintou tupe, ia e na o pese a lea onga la matu tam whai, e pese atu. Ia e sell, pe Venmo mai, ia pe Cash App mai lau tupe. Ia, vai tasile na whainga mō I mātou. Leu a mata mātou tue tatusi pese o lea onga, ia ma tue tam whai tue memorize le telo pese, ia ua mātou tua matau ngalo atu telo pese. E pe iele a wari fau ia o mātou whairo I teminei, o le lesi mai lātou me lea onga, la e manino uma, malama uma, I upo pese, se teimi fo ila watu se mātou I tūlape lua I tūlape whai atuai se mātou pesenga, na o pese lava lea onga, ia e alolo whai lafo mai tupe, ma mātou e whesosoni ai I sa ilinga, mata penanga, o lo o whaia I te. Ni tātu sato pese, io e se I wasai ai foi I ar Tatalanoaga ma le te lau whamariaina lau whaafonga I le talanoa mai le whionga le whalau tusi, ia po le tō whaia sa le aula o le au tusi o le tātou ainga whau. Whai usi me lau whaafonga I le temine.
tino mai. Olea ave oa e whai mo tofi ai lea whaina. Te wane lo manatu. E o isaisi aso. E tasi ai ue mau. Ai mau te ana e noa, ia e alo whaamahoni. Se manua e tau tino mai, o lea ave oa e whai mo tofi a lea whaina. Te wane lo manatu, e o isaisi aso, e tasi ai ui mau. E o isaisi aso, e tasi ai ui mau. E o isaisi aso, e tasi ai ui mau. Mana nei pese ia, pe uma le pese lea leo te tau mana tua. Pe uma le original album. No whalonga leo suina le pese lea pe uma o le Yandor Sisters. Pe sao au pele ai wha sao mai au sisi. Ale mana ia fu ia, mana ia o le pese. O le whalawe lawe le tupu mai sa vai. Ia fio anga o lano masanga, tu lou suafa o fio anga. Reminds me of what happened i lo ainga malo nu i sa vai. Back in the day. Na iai si o te li loa polare o lo tausonga na matu. Te mina o lai titi po le lima yo e wha lima o tausanga o leo te manatua. O le aso sāwha lana Tupa'i o tua o le matu whale. Pe wala no wha matalaina i mea ia o mo me o ingoa o tangata. Le yeilo ingoa Faafetai. E le yeila malesi o ingoa e te li sila fia. A le tala lale lau wha matalaina. E te loa. Na o tangata pali ai e wha fongfonga mai latu te loa. Lesi o ingoa lea. O le aso sana Tupa'i. Ina ua tapena le to na i o le Afiafi. Tu ua lotu Afiafi. Toa umana ta whenga te tele o tua tonu o le matu e awhe mai ai le baitafe. Lea e oso mai o ngātu tonu o sapari. Tua tonu a lau le umu, ma umu kuka o le matu ainga. E tafe mai le vai lea. Whato a lava la ona tafe. A le te tele ati munga. Mala au lorto ina o le matu. Tasi le matu tausi o le matu ainga. I lo wai teimi. O le swafarto ina o se iuli felepele. Mala auro i se tasi o atali i a polo tausonga e ingoa i a mea pila o le atali o tu ina. So le, tu ur tu me aina fai. Ai o a mai fa fie na i na o mai atu na o to a mai lunga mai tu to sau le vai ma to e ave. Ewe.
ona leo si ta'i o tangata lea. Na wala aua tatu ina tuu ro tōnai. Tōnai o le loto fiafi wa uma le fiafi ua tau pongi le aso. Whaatimu timu. Ia na alu lea o manisi tau le lea au rau te la titi a la titi a lo uola le te mile lima i le whaapo le ono fwoi tau sanga. Na ola o le tofu tangata marana whawhie, amo mari whawhie, sau tuu tua le umo. Marororo le si ori e tōlua. Ia e toi alua le lile o lona suafa, o lona ingoa, o mea pila. Ala turola ia piki le whawhie, whaisi te le te isi ai. On sauro le mai. O lana malanga muli le na. Na sauroa se e le vai le mea o le peisa whaima a wala mai lungo le alia, sau lungo le matu o le whanua. Se e aile na vai, ile aso sa ile fiafi. Ma pa ua ne aile li ma latu fa fie ta oto le lei ilo na ua ma motu e lo le spine ma uma yalo na ola le temine na. Ewa e. Ono na ingoa sile fia uma e tangata o le matu. Puta ua le tala lea. Tu sa le leia ma le tala lea na tupu mai ilang o le whatonunga na maliu ai. A o le yusitai na whai atu loa tu ure tō nai. Ai o rola mai whawhie. Ile a fiafia la sa. Ai. Ma liu o le mea na so. O le tamā o lo tina na o wola mai ai. Na li liu mai loa maua le tala wa aiwa ma liu me pila. Ile longo le lei i toi ina o le matu ainga. O se tala wha te ia ma wha noa o mai. A o le nei tangata. O le tangata e alofangia i tu tonu o le matonu. O ia sa whialua i pasi. O le tui ina fōi o le tangata o le matu ainga le tui ina a Tuilaepa laulala. Sa iai pasi nawa i temi e whaingoina o lupe siliva. Ta sila lea tangata sa whialua i pasi ia. Mea pila. Ia, na so olo la ia lea, whai mailo matui ina o le matu. Ia ali. La whaingoar tamale ia mea pila. Wa ulea. Ia e. Na matua pe i nā le Faafetai. Ia e, te le i toi whaalongo se o loo i ngoa wala au le tu tono le mātou nuu atua. Ile nā vaite. E oti la tamalea. Au lai ma mawhasi on to urua ilo nā tari mo. Ia e. E whanau ane la le atari ilo. O iai le mea pila. O au le o ingoa le ngolon ta maa. Ia na mai ai ale whapena. E whaingoa le si. O mea pila matua. Ma me pila la titi. O a ura me pila matua. A me pila la titi. Ia si uso le na maa whiola whaatasi mai ale. O lo i New Zealand nei le temi nei. Uso. A e whalongongo me la utala. Ia. Hauni se temi tātou te toi o i wa ai lo tātou ainga. Ina. O ina tonua. Whātoa toi ono e lava i lunga lo ungoa Faafetai. Ina ua o wa onga mai ia pia. Na ua wau mai ia onga ia pia o ina na whato atoe ai o fia wala no ta ulvanga le Marilyn my sistrala oi o te fia na tala ili so solo tamiti a na lava e te manuia tamiti aven ia malo Faafetai oi e pe le winga na le tala ele i oingoa pe inasi ungoa na papatiso ia. Ai na o whaingoa ina le whaingoa ia o le matu ainga ma le nuu atoa ia me pila. Eo e. Whato ato e maualo ingoa Faafetai ina o sau o te aonga ma whato ama. Ai le mawhaila na ngalo ia te o ingoa ia. O te fia iai, o te, o te pese ai ma o fia iai. Oi. A lea lai au mai tangata ia. Ma whai mai. O loo ingoa. Yes. O au o Faafetai li o soa. E le ai se mele ngai. O te
Ma lea wa uta watu le sio ingoa fou. Ele fou, ioe, o mea pila ne sio ingoa. No, mea pila lio. Ioe, le temine na o ule titi. Ioe, whaato ato e maua lo ingoa. Ioe, ina ua onga I secondary schools. So mai I pia ia onga. Ioe. Awa whaalongolongo nei por kalame e lafo mai e tangata ia te au. Ma pena o laia ue isi leiti o ia. O le mea na o wofo ai. Tui te ato le toru I tūla o tala noa ia te au. Eoi, tala noa I le ngola o por kalame. Tala noa I le fasa le vale vai. Na o tangata I loa o I lalo. La tu te whaongaina tu inga ingoa ia. Na o tangata I loa le mea ta o le ui ala sile na maurano. La tu te whaongaina tu inga ingoa ia. Eoi. Al mena le no fie whaonga. ASEA. Langa e maulalo lau wa ai. Ai mauarulunga whalea o ngai tala noa I ai. Eoi. Ai foi le tele te me la por kala mele no tau tu te mine. Ile mo so te me ri te tala noa tu ai e pa wal me ale no toma o te pai ai. Fai o to fai mai o te le matai le Tuilaepa. Ele ile si talaina mana tua foi. O ele te mai titi le ma le li ina sa pale mia. Mana tu fai no Fasa ina o lua. E sa ni I lua to e tala noa I mea to tino alo nu malo ainga. Sa o rua. ASEA. Lute leilo ma se pa ua tasi. Lute leilo se tae tasi. Le mea na. Pa sa o rua. Ea. Rua fa menila. E te lua la fai sa o matai. Tuilaepa pia fa pe na o te le matai. E te lua e fai. Fai fo le stalaina. E te lua. Ave se lua tu pe le stalailo ungoa. Isole. Ia wala ia. Tu fai fai la ia e se ama faufaunga. Ese mamau Tatou fai ai. Mai le telefoi se temi o te taranoa ia mea. ASEA. Leanga foi ele se por kalame tau whaaleanga la por kalame. Ele se por kalame, o le por kalame o te talanoa ai the development. O ainga, o nuu, o ekalesia. Ma le atunu. O te ile vala. John, thank you brother. Mo le lafo ina mai. Ia pi o launga luenga patino ale o lo whaalongoloa, lafo mai. Na ia uona, awa le mau wina lo taimi o te mata mata, mo whaalongolongo ai, ia to inga au nanga whapeni sori. O le pau ale mea, ia o le fast forward, e fia su e tonu le mea o lo iai le mafuanga. Pona men tau umesa o mata mata. Se tau su e tonu le mea o lo iai, ia le tau whaaleanga lea. Si tase pe se taimi, o tango le tai natu ia le tau whaaleanga len sau tonu e tau. Ele tele na wasu taimi. O te alu ASEA, langa ele tāua tele moa au. Ai oro uanganga Faafetai ina ia Tuilaepa masia malana polonga lea. Faafetai ia o rua le promoting awa. Ia o tatau mawhai ai su e se me te alu e whaiso ta promotion. Ia ale Faafetai tele ia te o rua. Lua lai, lua lava e tau whaalau I loa I le lalo langi te le. Pea ona whai atu, e le mau wina lo taimi. Ia vaila le tangata na whai nei mapale mio samo. Se I uto wa aila I ai mo tangata sili na vai le lalo langi nei. No whatu e se ale mea ta o poto sa mariki keri, ala mtua whawalwale am. Tau tiro la iai. O tau wa aila le mea whai mai la asau whai afia me. Ale malama, I was never, ever an intention o te whaangaina le tūranga na. Ia Faafetai I leo mai tamu whai e promote au from nothing to something. I whautala uto iai. Ai whaale e promote au o tangata na whai mapale mio Samoa. Mare tamai titi whaavalevalea le leo te re lope na onga pea. E lope na rusia onga pea le. Ai Faafetai tele a mo o rua.
Faafetai te lea mo le faalau i loa ina o taita, i lo taingoa Tuilaepa, le lesitala ma le lesitalaina. E se vai ai mea, ai ana lua osa le, e fai se me develop ai a tau sui e la le loa pe le aturanga iai. A la tu mai nei mau fua le lua taimi a te, o le ale lua tae mau atu ia. E oi, lua foi le fape o plau vale atu le ai. Ta e oi. Ha le o manu fa mala la matu le upu tae moe ma le tae foringa na le mea. Ile se upu leanga na le wai lai e taua ro mala malama i le vai ino le ngangana ma le kalama le ngangana i ne te ufa pe foi o pala le ai o te ro pala vale atu. Ai. Le o te fai atu tae e le maua se lua tae i a tea. Ai. O rua fai promote ia sui na o tau ia na lua promote mo ula wi loa tuai le lalo langi sinei ngā pepe le loenis. Ale na lua fai loa le lalo langi sole. Se mkua lua vale a kele asole. Ya, tu e sauni mai sisi promotion, sisi por kalame. Ya, lua ngata i na leo sau tatu malo. Ya, sole. Te fai atu e fai mai lo lau headphone, lau headset ngā ma lau mic ngā e se lau o no mea Tupa'i. O manatu le Samoa ia se sui fo i le whaalongo. Ia lea ua mātaranoa ma vaa. O vaa o leisi fo i ta māpitai pi fo i wau. Lea la ua mafuta atu maritina. Ia se sui fo i le whaalongo. Po lea fo i se from a woman perspective. I mata upu. Ia ma issues ma te talanoa. Ia e ma te whai ua i le Tatou vai. I le ia se me sili nai loro soifua marolo ina Samoa. Ia se me sili nai loro soifua marolo ina. Tupa'i, ia. Tali mai ai se i whaalongonongo atu rau Taunu'u. Ia mai whaatalofa mai. Ia ma whaewa mai se tō whamau arungo ina. Ia moro Tatou Taunu'u whafonga. Ma te whaaloalo. Ia, ma lor soifua maua malangi mama Tuilaepa. Ia whape fwere whaafonga a le mamalu si o Tatou Taunu'u o maua mai le nei au nanga. Whaatalofa atu i maua pe o tolu soifua lau le lei. Ia, Tatou whaamalo ai. Le nei vai aso fou, whaatai le lofa le atu. Tatou au ia mai fo i le nei vai enga o le vai aso. Ia, po a fo inisi au nanga o le amwhaina. Tau kea ia, ma lor soifua. Ma lo Tupa'i. Faafetai o a mai le tau ia te outou New Zealand nei aso. Se sa mana ia le lao le nei aso e tu e sau whaafua se i le timu. A e sau whaatasi e ma le maluru. Te le loa Tupa'i pena e whaitau na o wawai atu pena e la vea Samoa i le Rugby League. Ma outou New Zealand ma Australia pe se Three Nations. Na le te le i moso te mi ato. Are whanongo le la ta alo ma outou New Zealand. Le tatu tau Samoa. Le whape o le weekend nei e se ta alonga whaitau lia a Samoa ma New Zealand. Ia ua mua ana pisi mata le fo i le FIFA World Cup. Semi-final mua le na whai ana po i le vao Sweden ma Spain. Ia ua manu malo ai Spain. Ia o nā neila o le vao Australia le Matilda. Ia ma Engilani. Sorry. E leili o ngai ke muli ai soka o Amerika. E fou Amerika inga ua liliu mai Amerika ma top te le soka. Te lo Amerika la le si atnu whaingatana to e piti se atnu lalangi i le soka. Ana whapena. O Amerika le siampini nei. Mo i tau sanga nei? O Amerika le sa siampini. Le langa matoa i Afaina Amerika ia Sweden. Le o malolo ai i Amerika o la tona le sa siampini. Ia o malolo ai la ia Amerika ia Sweden. Ia le lawa tu la i mai. O le taimi mua nei i le se fulu tolu tau sanga talu na whai le World Cup o le FIFA.
ua whaapena whaiaina ai ia Sweden ia Spain. Apparently sfutotau sanga le malo Spain a le lafto a whaiaina ana po. Oila na usiampini, Sweden. Le ai o loa malo ia Spain ia Sweden le semifinal mua. O nā nei la semifinal o ngā lua o Australia ma Engelani ngā ngei. Le Rose and versus the Matilda. Ia, le tero o te fia ma maina I tala o tālonga mo whaafonga le Tatou Taunu'u. Ai le winga lau tala Tupa'i e fau le liu mai o Amerika e a foi. E whaamarusia soka. Ele lewa fua I a Brazil, fua I a Falani, fua I a Argentina, fua I a Sweden, fua umai a Taunu'u o Amerika e fau nei a le liu soka. A le winga lau tala, ana whape fully support e Amerika le lakapi le a Tatou. Le lakapi uni. O Amerika le si au siling whainta. Io e langa e tele sponsors to e le lei me tau ta'alonga ia a. A foi le whape mai le tele. O le whape mai tele o tustala. O ia pela o ofi mai Amerika le soka. Ia le sata o Amerika. Le foi la o ofi mai Amerika le lakapi uni. Ona o le Taunu'u e tele sponsors, tele le tupe, tele le oloa, e mwhai eina latou whaatawina atu tamata alo. It will take times before the US will stand up ma tila latou le uni. Ia. Malo, ia, ta anga ia se ma ta longa, Tupa'i ta o le ia le vevesi meisa vai. O le mea mali e sole. Sau ale ia di liu mai a tua ia le whainga malo. Whai mai tua ia whai mai o whea sa iai ia le whainga whaiva, minister o whainga whaiva, o whea o ia le whainga malo I teimi o le. E ta te ofo I nei mawhauwhaunga ma nei tua I ngā pei o lea o le whainga malo pei se leo pō le winga. La so tanga I langa le lau polili sais le ai tangata. Ia li liu mai le vaenga lea, ia li liu at foi le vaenga le fas la tau ia pe o folinga le ngata na polili sais, pe o tau ai fa perfecta. Ia le tula I mai o le fasale le angan mela lima, ia ma le fatau te al minister le sa fai minister le fai pule o le tu malo le. Ia pe o le ofeta wa I fa pe ia supporters. Ale ata te vai o le ia ua mate ua pe atu I lunga whanga ele ia ua manongi o wala au ta mao le ali ia sieri ua maliu e toso ese le ia. La sau sila iai fa le mafau I mei ua vava o tanga. Tatou no fomo I le titilo I le vainga whan mafau vainga wha le o langa nei ona po o le mana tua foi nuu nei e mātou nei New Zealand pe fo to Amerika o Australia o nuu nei ua spread I le Taunu'u atoa pela o New Zealand e ese le motu I saute ese le motu I mātou o mātou le lunga nei o Pilani ese Wellington a ua uma ona maoti tu mata fai uma ia matanga luenga ese so se tu lani o le nei Taunu'u. Wa ese lava le avaenga o le fisheries, ese le environment nei o kilani, ese la loi Wellington, ese e motu I saute klastete fa pena. E mana tua sio tātou a Taunu'u. E le I lava se taimi e whaaia to I ngā ofisa whaapea. Wana o apia o lo o iai le ofisa au tū o whai ngā whaiva ma. Whapea foi le ofisa o le Natural Resources and Environment. Mani. To I ngā mea lang whapea. A tau tanga iai, the timing is not right. O le taimi tonu a lea wa upea tuai le iasanga. O le taimi le o whea ngai le whai ngā malo, mo mua le o whea ngai le whai ngā malo, ma lato tali ngā malo I le tauwanga o
o va'a lea fa'amālo. Lua, o le minsta lo o fa'apeana tusi lima i ai nisi o le ofiso whainga whaivam whatoanga o lo o I fafo le fionga al minsta I ana fontanga pe o le malienga o lo o malanga tuai e a fuisa I le se manui o Samoa le ngata le nā ele I whaapeana na longo alo ia sa tatawa I nisi fo I o le tūmālo ia mai se lava lalu whaipule mai se lava lalu whaipule le tūmālo le o asanga whailo o maua le tala ia le sila fia le whaipule ele ini ofisa au tū o le mutanga luenga I le motu tele I sala whai o lana tiu te la lea e na te whaasota ia mai a pia o le tiu te whai lea ale whaipule o ia le longoa mai a pia o le toa tele malo le Taunu'u malona I tūmālo la tau tele I loa ni fesota inga a o ia o lo iai le malama ma le e whaino na ia fesota I mai ia o le ofisa leo longo atu ia o fele me longo pe longo fui mu wa whaina sosoangi le ofisa fui mu ina ia susunuina le ia fa pena foi le ofisa le SROS pe fa pena mile sosoan ia mai se le ofisa whainga whaiva ma le environment ia pena longo la nei ofisa le se anga o le tusi lima ma fa asino fa pe tua ia le minsta tua ia la fai na ia se nga luenga la veai na fai ele fai puli o le tūmālo ele io inisi sanga ma na ia tele sole le point sile la lenta ua le utama ua le fiafili nei o le tangata ua filifilia e le tūmālo e fai maolato o ia lava le o ia tata na mua ala te vea tula e mai la tolu sui pale mia te le lope ni ata tonu po le le whainga o le la ua mua I tangata I le te tauna mua I ai ai le la ua mana I Tatalanoaga sa o le leilau saunoaga Tupa'i o o le whaipulea sa Tatou na mua I ai I le wharamlawe le ala sau o le fasili Tuilaepa ina o tula I mai whawhitau I le tūmālo o iai I le motu tele sa la whai le lato whaipule a whai fo ele o iai le motu tele sa la whai surely enough wa iai sesi o le tūmālo wa whaaso ta I mai ate ia ia e whaingo fia ia pe whapeo le ia pia tu ia tu le ofisa o pai o ai le minsta a o ai le tangata e ono mana o mia mau mai le sosoani sa ili le sosoani ia le wa mai mau wale so I fuo le ta ma ta la vo ma tango fia tele o lona winga e muri ia tamali ali im faipule a le faipule e te tau ona na mua ia la faapea na maua pe faapea e tafao ia pia le faipule ele o nofo I salafai ta foi na sila ia to inga me faapea au matanga o fia tele Tupa'i lo o le mea tonu ale e manino so se whainga malo po so se tūmālo peia o le tau whaipule ale point of contact wa fo ila lea o ia le wa fai masui o le tūmālo I te tonu o palemeni o le wa ia le ofisa I te tonu me o lo o filongia ai ma minsta o isi mtanga luenga taitasi so therefore he has all the contact e whaawhaingo fia I mea uma o na whaifi so ta inga. ai faafefea le tulaga o pulenu'u ua tasina tatau leta te loe le totogi le malo Io no te lo pule nu na fai ala to fonotanga fai ala to asonga fua I foi la taimi e fai o mai e la to ia pie fai ro la to li poti mo mai e tala o la to tupe la to totongi e mo so o I tauna tele le sota inga I le val fai pule nu ia po ai tu o le nu fai ni sota inga ia ma fai en fa fai ngo ia a tonu foi wa I sila fia wa o le malai I sia tamata na wo a ia a vea maha o onga le lei a o onga sili I tūmālo uma wa tatau na iai se lisi
o ni ofisa autu a wala nisi pe fea whapea ni whaafitauli o ni whaalawelawe whaafose i Tuilaepa mai. A lewa whaifono i ofisa o fono whaamai ia o whaitono i tumalota i tasi. O ta taulona pipi i ailoa i ofisa umanei i a lisi o ingoa so ta inga mea ofisa whaimu, ofisa leo leo, ofisa o whainga whaiva, le ofisa le environment, ia whaingo fie ai na maua se so ta inga tūtula lata a te tupu mai nisi pe whea whapea. Ia, o le are whanu whaavai Tupa'i pia whapea, tasi le tu malo e le i whaia se whanu whaavai. A ua umana abe ili lua se lau afe. Ia o ina la le, o le tali la le nā, o le tali fo ina wata tauna si la fia e le tu malo. Wata fo ina whai e se la tau fuafuanga. Wa le la o tupu mai pe whea whape nei, o le taimi la le nei, o le wha o ngā i la ofisa whaavai nei wa umana whai. Wata tawana iei uma emergency list o ofisa taitasi e mana o mia ai e tu malo so soani pe atupun pe whea. E a mai sol mo tele sa la whai ele i whapena tele le au nanga e whaasafua ia i lato. At least a phone contact e whaingo fia mo i lato. Ia, e tasile me o lewa maua tu Tatou. E taulana tilo ia ilanga o lepi e langa ma apeli si vaenga mwhai mai e lafo i le whainga malo le a foi le a fia o le soifua o sia fo i tamali ona o tūlanga whapea ia le ala umanino tasile ama ta whai yoyo mo me o ofisa whawai ia o le anela ngalo ofisa whawai whai ai le se ofisa whawai awa umana abili lu se la wafe o le tasile me ta o le Tatou a Tupa'i mo le nofo sila fia pe le Tatou o Taunu'u e toi whai e sau tala le le Ora me manino lava Tuilaepa. Le mombo le it's common sense. It's common sense le tūlanga le nei. Le wa iei ofisa whaamai o tūmalo taitasi o iloa ta pena lo i ai le tūmalo i mea mo le atina e ina ma le whaalelea ma le alu i lumo le tūmalo. Ta tau lava na iai emergency contact a wala ni whaalave o ni pe fea, pe o foi taimi ni mala whaanatura. At least o iai uma menei, ia a whaila o le tūmalo le whasalele anga numero 5, ai le iai so la tau whale. Ia o tatau loa le tūmalo. Ia na mataala, iai la tau whailo i se fufuanga tūlanga lea. Wa ele umai le telo whaalave, e o i mala whaanatura, e mai se vai taimi nei ua leanga le Afianga ma le taamilonga o le tala o le tau, le climate change le Tatou te Afiai. Ia. Me la le ngai le na u fita wa i lunga o social media i le nei ona ua vea le ola o tangata. Pio le mena o le ufita ia le vala wari ali ne mai ei. Ia mari ali mai ei la o si fai pule lea na maliwa li tangata. Avita avale ona e maliwa li tangata ai le ie se whaasalanga na tau fai tau ia mea pea. Yo, ona le sa dia e mai ai taimi o le tapinanga o le whainga pālota le lua whelu futasi ia o le taimi fo i o le caretaker o le whainga malo wa tuana ia tunei o la taule le sa iai le pūlenga ia po whaafewhea na mawhaina na sao nei tūlanga Ia, tau tuia nā tūlanga. Tau mai i le whainga pālota lea o le a tapena. E maua le lua maftanga le lei ma ulu pisimaka, po ulu Bismarck. Pe o lea e lua whesasi sto ina o ale. Ona o ulua i Fetalaiga na whiofo i ai nea fui. Ale lava la ua manino. O lea la alu whaatuto tasi le pa. Ele i musi rufu sota inga maulu. Le ai le imosif so ta ina la tamai nei but pe esa o elo sa noanga wa le sa no manino lava le
le li matua ia ale vena whapea wa umana iai le ai le I whai al whai unga le al whamsinonga le I whai al whai unga le na sala upule la tau ma le whamsino sili ia whapea fon Fetalaiga sa whapea ona iai se fontanga ia sa whapea tatalo I fo I ulu e tatala I tua le tangi ia awaine iai se a fianga le fionga ia ale a wala taime to ia le whainga palota ai o ina le whapea sa whapea na lulu li mai loa whapea mai ia a whai e tui fo ia whai le whainga palota o le a malolo ia matapua ia ulu Bismarck ia ai whaawau le fionga ia ale le tofi ia o le la manino mai fo inisi fo I o ni wo le lei mai le afioanga toa mua whapea o la sa manino ana mana o ai le fionga ia ulu Bismarck e whaawau le fionga ia ale le tofi ia e peta iani ia sa ia fo ini mulu ngā bebe mani la au moso oi sa fetolofi solo matang whai ina ia a mai pea sesie ia pe wale le anga waa ia le tamama tua sa tawana wina a le whapea a mai pea lai tawa ai wala le alu ilalo le fua le HRPP ai alu fa independent ia e la mona I fo le whano no I eto I ngā mea ia ai Tatou wala mawhau ia a whai lava ua si la fia ua umana momoli aloa ia le tumalo le fionga ia ali. O te langona fo e si la fia le tumalo ni tūlanga po ni whātonga fiti wala ina tau mawhai pea ina ia sao fia mai pea le fionga ia ulu Bismarck e alu le whainga palota. Ia o te longa le tumalo e whai el whai unga taimel palota. No whanongolongo I le whailoinga Tuilaepa o latu sui. Pena o tau waba aia I aisinga ka mai pinga kau pour out tai on a frustration. On frustration e tūlanga o le ai ua fiwa talanoa ia pismaka e pi le talia le ona pe ua usita ia e pismaka lona fioanga pui paa. I lo la ma fau tam fai tu whawasenga mea. O lona winga. Pe folinga mai wali liu foi le tu malo ia. I se vang fa fai. Pe o le folinga mai pe o le wa campol I le nu. Just in case e malo pisma. Lona winga al manatu le tu malo e sau I le malo o lo tu malo. O lo tu lai mai mo le atunu le teminei. Aisea. Nanga la o tilo I manuia o le atunu le o iai. Pe o tau whapena la wa vai. A te loe se ta ua te o Faafetai na nei ma vaa. Lea la fai mai vaa. E vana tupu le me sita mai taimi ale to toe le I o whainga palota. E le stalaina e mawhaia ona pull out sesi. Ona pe pull out le last minute. Ia, se tatou tilo la sofinangar. Ona mea moni pe fo le si tata noanga taluai. Le fasa ta whaieta matematenga a le no whapea atu. E moni lava o tau matemate solo neimia a o le manino le mata le vai I le aso e whaangata ai le stara. Apparently next Friday o le asfarai le alumana I nei o le aso muli na le stala. Ia o ina pe fo le mele na tupu ma le whainga palota lua felo futasi. Mana tua le sa tolu sui tu e tamu e mai mole a fioanga o le pā. A te wa e mai e whai le whamasinonga le vāo Taunu'u ma le sifo ia talavou le na tu e alu. Ai o mai e whai a ina le talavou lea. To toe e lola ia na le toa lua lea o Tuilaepa ma Taunu'u. La meno iai. Toi pull up, pull ese mai le sui leo Taunu'u. Nei a o tae au ta puni le stala. Le na lai loana o Tuilaepa tuma. Whapena whela tuna nei whainga palota le ai nei. Moni leo tato whaalongo telo tala whiai, to ofia e o, to ofia. E whato ai loa le mata, manino le mata le vai. I le tā tonu o le whā
ua tapuni le api e le ofisa o whainga palota mai loa i loa i lātou o loo mwhanita wā. Ia. Pe o lela ata pi o ta ua lea ta te ele o ta uni faipule, ele o ta uni porkiki, ele o ta uni ele o ta uni loi. La ta mata mai la le tai tu malo whangalo wata te tau faitofu tino umai whangaloa. La so fina ngalo ta mata mai i le sui le Europipi. Pe a fua i mea na fai ma CEO. Ia masiana siva tele noa fo lea fai mai le to ina le ai le siva tele noa la e le tunu. Ma le mau mea na tūla i mai i le vaitaimi na fai ma CEO. A lea la o sau e alu e fai ma sui o le Europipi to. Na so fina ngalo. Ia o te tau manino a pevo in Faafetai e le o tā ua ni tangata o le ofisa o whainga pālota, le o tā ua ni pōkiki, le o tā ua ni loia. Na o ni manatu whai wa Vale le tā te tala noa ai. A tanga i le taimi le telefo o tau sanga o CEO le fionga ia le ausa. Ia. O ani mea le lei sa tu la i mai mo le vaa o fonti i lona tofi wha CEO. Lea na o whai le whale mai i whanganoa. O la mena o iei ni whale mai. Na whau o le tino tia i le whale mai. O la mena o iei. Ua pe o le whale o manu. Te tulo whafonga anga tā mō mai mau. Tupe tele nā aluai. Lei se mea o ngā. Le mwhaina wha o ngā le tu malo. Mai mau tupe ale malo. Le aine le e whaia mo le tū malo. Ia pe fo tūlanga le na tupu mai se whawhiwhianga fo i alimtanga luenga. Ia le fo ina whaani aini tūlanga le Fetaui a. Ia oni tūlanga neo se tangata ua tau uloa i ngā luenga le malo. Ia ai mai se foi pe a whapea o ia ua whaaswafaina ni matai. E no ni tūlanga neo le tū maleanga le a Tatou atino. La tatara noa pe i nai vaenga ia. E fai fo i fuanga tanta palota. Ia o le Misela. I lalo lavo le CEO le malon taimi. La se fai tau pe a whapela o le taitu malo whangaloa e fua le latu palota i issues. Ma mea na tura i mai lea o tau langi o le fai pizza ma le tauta. Le iarta tala no i mea ia Tupa'i. Ina ia whafonga ma le manino ia le pizza, whawhanga le Taunu'u. Whawhanga tata fia ai. Tauta, whioti tangata i lana taitainga. Vinga atu i latou e whai se komitio sue, le se mena whaia. Ai latu le vaale na latu nei le se mena tupele i o tiestanga te le vaale na latu tuilaepa. Ai whai mai vinga whai se mang se sue, whai se komitio sue. Ia la tatara no issues. Au whawhongwhonga au palota, whamana mone Tupa'i. La so fina ngalo i tangata na whioti, i lalo le taitainga CEO da. Moni saunanga Tuilaepa e waile na le pawa i leo ni i whawhitauli mani mena tula i mai le taimi whiola na ia taitainga. Wala pela aila na ia taitainga as a CEO. Ia o whataitainga le leia le taimi o le misera. Le to a tele le whanau na whapeo na mai mawai o lato soifua. Pesa whaataanonga na whai. Pesa whai e le popole iai. Ai ona olea. Mai longa ASEA ana whapea o nisi o lato tau a inga o loo iai se a fianga. E le tau mate e tutu sa Vale sa ili le mea ngata ai o lato sa ilinga. Ai panga lea o le mamalu lau tele le Taunu'u. Ie pe le ano iai e le kea iai. Ia le labo o nei la le taimi o le wafieta mo e le palota. Faafetai sau e mana o mia le sosoani ma le e kisi e tangata le tūmalo. A o le taimi na pangatia o mai Samoa o fea sa tula i mai ai.
Sa tu ma whaapea no na afisi le tu malo, ai le ngata na ia sa mua atua. Ni ai. Ia o le teimi ne o lela whai e whiwhilinga le tu malo. Ia. Ta ua tele nei mea i o tātala noa i ai. E whai e le fuafuanga le tangata palota. Langa le fui tau langi le obanga le whape mai o le ei le mea. Le whape mai o le lauia. Pe leo ua tu whawhia ngai le lauia ia masi tui ina whai pizza. A le alata te loa. E ma ona tangata o le tu malo le whai pizza. Whawhanga tangata o le tu malo i le pizza. Ai ma ona tangata o le tu malo i pe pelo al fo mai. La sofina ngā. O le tūlanga nā i le a maia no na tō mai ma le e whai ai le alofa ma le whaapea o na whai se fufuanga mo le tūmalo mo tangata lau teli. Le whionga ia mau. Le whionga ia mau. So o sesi e sulu e ti ai fia ai po wā lava me mana o mia. E ma fola le ao mau. Ma fola le ao mau e foai. Abe, ia a tūlanga ni, le e titilo iai, i le fōmai le nei, tāru na fōmai, na mawhai nāro e whai se ngā luenga la vea i mole tū mālo, i lona teimi o lona fōmai. Sa mawhai nāro e whaapea ia, tai tasi aso o le masina o te aloi, e whai sa o clinic, whai fua, mō tangata o le tū mālo. Le i whai ele nā tūlanga. Ia mana ia vaila le tāua tele o ngai ka murumuru ngā veve ia. A whalongolongo mai le tūmalo. E fua i ai le lato fo i lato palota, ma le lato e kisi. E kisi le tangata e moni le alofa le tūmalo. E kisi le tangata e loa. O te whaingoina le tūlanga le watula i mai nei. Mai se ala le taimi le nei i la na fionga le former CEO. E le upwhale, ngā mua le 5 tapa le i ofi. Lea ua vawe le tapa atu i le tūmalu, ona o le fialu le pārota. Ai i le taimi a o tūma oti fo i mamawalunga longa tūlanga. Sa iai se taimi na ma whai e nā alu e whaingi ngā luenga la veai, ngā luenga sosoani mo le tūmalu. Ia, matango fie ia le ka analysis le ua tapena i mo le vai, mo le au whalongolongo, e tā ua tele i le mo le e se senga o le tangata e moni le alofa, ia ma le tangata e whaalata. E tātara no iei upu sao, ma upu moni, e langa le mwhai o na alo sa upu matala i mea moni o lo tātu tanga iai. Ia, la se tā, mea ule le pe se tā tau matematenga, e fia ni pālota a mau, e fia ni pālota a le tā tamafo maile. Ia, e la ia te au lava ia person. Le lau tala no atu, wat se foi no mera, a whapea o le lola, e tasi lafe, de lola tanga pālota. Ia si a mainga la sau i pālota a tō ruala. Ia, e manino lava le ave uma e mau o le valu se lau o le pālota. So le, a pea si i whātutu te isi a le ono se furua o a sau e lunga. Valu se lau pālota. A whape o le lola pālota lea, ai e anga maa uma le afe le pālota. E mauti noa le ave e mau o le valu se lau. O tangata pālota. Manaia. E whape foi lau le lua se lau le tutoi. E le whape lau le lua se lau na le a maua uma la e le fomai. Wa ne te ua le pālota isi, e te uwha le a ngaina pālota isi. Ia, e lati a mausana se lau. Ia, le. Tā o mai rora tā tama o sa'u. Wa o sa'u la le si lepe o le o so whaalava i le melea. Balu se lau la ia, mai sau tala. Le la tā tala noi mea moni a Tupa'i.
ta oto ia tatou relationship ma latou io e ale la tatalanoa me moni awa o te lofo te la talata ia sa la sau tala mua e amatari tatalanoa lua ta oto fo mai uman tatalanoa fo mai ta o ia sa Lelei, ele po se lilo fo le tūlanga o le maso tanga wāwala lata ma le tuangani ia sa. Ia, whiutanga i lelei. Ia, pēr no whāti, no silingia, ai se a lava le mea wa e oso wha lava ai e le tu ia se i wha awau le uso ia mau le tofi, e le o toi mamao se taimi. Luafe lu fuluono o le taimi e se le vave o le alo le taimi. Ia whapea mai lana tala. Wa o la ngona lo taimi. Ia, na mātala sua lea. Na toe ata e ale ali im whapea mai. Pā wale mea ia te au. A walu pea. A sa wal pālota pena le tasi al pālota ngā olona toa rua. Mea siri wa pipi ilo umu o le lisi al pālota. Ia, talo sia ia. Ia no olanga ia tala se ia lue. Have a taste of it. Ia. Whape i. Ia au te langona lama au. E lau te le mawhaina ana to se suinga iai. Ona ua te le fo ile sao. Te le leo ngā le fionga ia mau. I se taimi pūpū fo i. Ia tanga iai. Pau leo. Tasi fo ile sui mai le wa o fonti. E tui pēr le tono le o le palemene a wala ina wa whaile talo mua le whapea mai tau le ola talo ma mea ai tele le aba manga luenga tau lima lona i tu malo e whai e you know o mo mea o lo sa ili malo sa ili manuia mo le tu malo ia maneia le leia le tau o mai vaenga ia o te tona to tele lau whangaloa ia whalongolongo mai. O lau whai pālota fo, o lau whai e kisi. Ia e fua o ia la masaro le tātanoanga to e sui ia le pālota le sata. Ia o le tālola e afe. Le ua uma le whainga pālota. Le ua e whai mei e valu se lau mau. Lua se lau e whawhea la ka kamosa. O le ala whiangi pālokasa. Mantio lalo peno whai atu. Varu se lau le la abia mau. Le la te toe le lua se lau le nei, e le mautinoa pe maua e le fōma i le nei wa i ai tangata e le taulia la to pālota, i ai e kisi wha lea ngā ina ia pela le fo i masau. O ila, o te langona e au e laki e mau se lata i fase fulu oni pālota. Pālota, o. O le mea moni lava. O le mea moni lau, no titilo anga ele whainga pālota lua whilu futasi, ia pe nisi sui e sata mo e ia longo ma lesi vaenga. Ele i au sia fo inita i se lau o pālota al vaenga na, o ina fo ila tūlanga titilo, ia mamau le malo mau. Ia. Maneia tele ia le ua faile ta fai ungore ta maneia le ka foi no turanga lea ta me ia ne lola i si umu yo tu uma to lua tu uma tu le la ta fituli e matango ta amatan me la so si le fi e matango fie e sua fatu ia le tau fai tau sinio uma le tofi e se le whainga tā ia e titilo ia le fionga ia tu ana si i le ota. O se tangata ua lewa na tautua le whainga malo, lewa na tautua i ngā luenga, ai le i alu le sui le tofi. Ia o le whaina, molo ko isi vai taimi a le whaoto e tū mai le whainga pālota le na umane lua whelu futasi. Ia a lea na sa tura i mai o ngā o le tū o le HRPP. Ia e peita i na ua titilo la tau i e tolu se le lei, ma se manuia mo la tui malo. Le na whase tuanga loe, lo le e tūlanga le tui whailato whainga pālota. Ia titilo la i le sui, e talavou fo i le sui le ia amaramo amaramo, le tau wa matu ia e le longa sa iesa na ia tau tua pe o le fionga ia anasi ia le ota. Ova tolu su tau sanga o
sa ngalua le official bank, sa ngalua le treasury, tele tau sanga o ngalua o ia tau tua le tu le tunu. Ia e mai se foi lana tau tua le tu malo. O te langona foi a uie e tu la i mai ala tau o le sa ili na manuia le na laina no ese male whainga pāti sa iai e le o se sa ili nga mo i la tau o le luma na i o i tu malo. Ia titilo. Ia oi se whai pule la le mana o se sa ili se luma na i o sona i tu malo titilo tu i le manuia le ua fofola mai polo ke te o miliona. Ia. Ia. E afe foi le lola si umu. Afe. A whapea se furu le taulia, ia no winga le la tataranoa i le iwa se lau iwa se furu. Ia, mai alo fina ngalo, le wai u whainga palota. I would say 80% for iai ave tu. Really? Yeah. Faafetai na whai ASEA o ani mafuanga. E titilo iai peo na ta whasoa fo i telo isi taimi. I le poloketi lava le nei a. Pei o i le ua la mona ai e le toa tele. I le manuia o sa saa mai e le whainga malo mo le Taunu'u atoa. Ia whaafetai o le wasa saa mai le manuia ai le o mawhaina na wha safua i le toa tele o i tu malo. Ia le o tautonu. Tula i mai nei le tulanga le ia le pa, ma tulanga le tupu mai a Fasa le anga no mai la lima. O le ua ia le tulanga o whaangoto whape o visilingia. Ia o ani tui ngā mea ua fiatau sanga le mai el miliona no des. O le a sa i ma whai le tau whaaleanga le miliona. A o lea ele i o whaatino ai a inga ma mea ina i ma whai ena sa atu le miliona e lato i tumaru. Ia e peno whatu, Tatou i tumalo manei. O le ua sapi i le manuia le o sa saa mai il whainga malo mo latou. Ia tanga iai. A o nei la le HRPP, o mawhai e le HRPP na sa saa mai se manuia whaapea, mai le fia tau sanga o tula i mai le foi. Ia, e pei o le tupua tele le nā whingatana mate. O le manuia o sa ati mai i tu malo, pe ua atoa mai, pe le atoa mai, a o le mea mautinoa, e sau, e au mai, e o mai. Le ala ua mautinoa, le ua atoa le sfuruiva, o i tu malo, le ua taoto ia le miliona. Ai pe ia tau mate a Tupa'i. E whengata le first 5 years o le miliona lea. Au te loa, le si loa 5 tausanga. O le a solonga i solonga le. A foi pena talo mo ai Tuilaepa. It's always i se whainga malo o se pisinisi i tau a mata. The first 5 years o le plan e whaingata. O ngai tele la sanga e lato te la sia. Ia, o te loinga o le si 5 tausanga. Ia, ua alalanga i tu malo, wa le lei o lato a inga, ua leto iei nisie, telo a inga ua ngawhatau 5 telo mea whaia i tu malo, e ka le sia whapeto no a inga. O le winga lau tala Tupa'i, o le vale le sui e sau, o le e loa mea manui ai le tu malo, e sau waru i le tu, e le aise mea e ono maua le tu malo. O la tala ngā le whai nei. O ai le sui, o le a e manaoi, e te alu e te pālokta ai, tia i ai le manuia le o sa saa mai e whainga malo mo tau i tu malo. A tula i mai la le HRPP, o le ala le mea la mawhai le sui lea, o na au mai mo le i tu malo. Nei se mea maua. Ai, o le tūlanga le i nei le whainga malo. Le o sa atul manuia mo i tu malo te totasi. Ua a manuia i tu malo te totasi, manuia a inga e ka le sia whaapea sa mua atoa. Le ala sau tala i asi umu whaafonga mai te mine. O le ave o latou e kisi mo le manuia o le latou i tu malo. Ave le e kisi le manuia o le ua avatu whaafenga o fia whainga malo le ia tūlanga. Sa atu manuia ina ia ati nae a inga i tu malo ma e kalesia.
O le ala se tā vanga muli au le tā analysis le wha mole Tupa'i. From 1 to 10. O te silafia la sufina ngalo manu malo uma sui to tolu mo le fast pe yesi sui alu ese mai to tolu le alu le europipi. Pe ona o whaaso atu mo Tuilaepa e le o se manatu fau aluma. E le o ni manatu fai mawali. Ai pe ona whaatu e analyze le tūlanga le iai i le titilo le telo i tū malo ua wha manu ia ina. Ua matu atu el whainga malo le tele o tools e wha o ngā i whaatoanga. Ua whaingo fie i a inga ta itasi. Ua maua ia like o suo, o piki, o sapelu se tulou, o wili paelo. O mea ua whaingo fie ina. Ngā ngalu e ina ai o lato ele. Maua ele manuia i le mea tau mafa. Maua ele manuia whaatawina mawai tupe. Wati na e o lato a inga. O ina la le e whaamalo sia e lo utatununga. E le toi e tula i mai lava sui nei e to tolu le na o ese. Alo, Faafetai. Ia, ua ngata i fu i martatara no ni mio porkiki. Io Faafetai tele atu Tupa'i mo le manatu whaalia. E tāua tele si mele ta te tala noa i mo le whaamanino whaamaramlama. Ia au iei fu i se tangata pālota o whaalongolongo mani tā. E sui ne ia le pālota le tangata i le tā whaasoa le ta te whaasoa ai. Faafetai tele ia mo le nei avano. E ise si mea tāua la mo le vanga ia tau porkiki ata tele i mei e se ta te o tā sui fua maloloina. O si vaenga tā ua lea na o mawaina ana nafi. Ona o le Commission of Inquiry le sa whai ina wa uma le whainga pālota. O lea lai whapea mai ai le sili poti le na au mai. O le mea lea ua tele ai le whawhita uli le na tula i mai o le taimi o le whainga pālota lua whelua tasi. Ona o le absence o le ao mamalu o le malo, whapele sui tōwhia. Wo o le taimi na whaatauto i nai, ia le whainga malo under le Constitution e le whasu le maso. Ele iai se sui na awai. Ele iai, despite wa umanga longoina, ele komitia le fast. Ele i awaila na fionga mamalu o le ao o le malo. Ele i awaile sui tōwhia i. O ina le whailoa mai. O le lea, o le ato atoa, o le ofisa autu o le ao ona o loo iai, mana tua le na maliu i le fionga ia pule la meko. O loo iai ia inga tu la fono, e uma te tauna whaatauto ina se sui fou, pe a uma le sisi ngā fua. E le io o iai nā tūlanga, ia amataulia, o le whainga malo le na tūla i atu, o Tuilaepa. Wa leva na tatau na whai ele fuafuanga le nā e toe iai se sa ili se sui, e sui le fionga ia pule la meko ina wa maliu ia, ai le i whaia. Le la whapea mai ai, o le tūlanga le waleina whawhainga tā le whainga pālota lua whelua tasi, ona o wale ato o toa le au nanga, le ofisa au tū la lea e fionga le au malo, ia whapea ia sui tōwhia. Ia la mai ele recommendation ina ia tatau na whai se whātatau ngā iai. And so I heard o na wa iai le whātatanoanga le vaianga whai le fast ia mawhai ngā malo. Ia atono e se taimi tātou whaalongolongo o whailoa mai po waini sui o le a whiriwhiria. Ia, Faafetai Tupa'i. Tātou te le whapea mai. Ia. Sauna mai. O le whapea mai. E le i awai taimi nei o taimi tonu le sa tauna awai le fionga le au malo. Po le sui tōwhia. Po la tōne sa tauna i le taimi o whatautonga o le whainga malo fou. Ai pangalia. Ai o i le taimi ina ua
fai le fai unga le fong fetalai e tapu le ia e tapu ia mulinu ia Tuilaepa malanga vaenga fa upfai ai te ua tula ia toile fionga le malu mal suitofia ai ele o se miele sa tauna na fifio ai la ua o le miele o le fai unga al fong fetalai a le la tofi i le taimi lea ia a tonu o lipoti nei o le Commission of Inquiry e la fai malima te ina ai a wane te tula i mai nisi o Faafetai ni Faafea. Ia, Faafetai Tupa'i, le lava te le tataimi. Ai, tāua si mea tonu ale u whai uri tātana le mea lea. Tau te awa malava i le au ma malu o le tatou malo. I lea me sea le tatou awa peitai. O le tangata lava e toa tasi. Lea na whaia atoa nei tō fiti man ua lua sasi ai ia le sa whai whaau iai lea oro o au pe le tatou malo. Ona o le tangata e toa tasi. Lea lava o lo tūlai mai le teminei ma whaalu alu o pea. Ona manatu ma ona langona. I le whai ngā malo o lo tūlai mai. Ia, ta whai ui le talana la so fina ngalo whai ui ta taupu. I le tangata le toa tasi. Na lua sasi ai ia whai unga ma le lenga ale au le malo. Tai nane fo i le sui au. Ia, o te Faafetai te mana tua pea le saunoanga le fionga sa whapito i tono o palmeni. Lena lafua ia le fionga sa whapito to i titi lava tātou atuai. O te Faafetai ai la ia, e ese le te ina a le atua na te sila fia le me tauna whai. Ala le wata i mai ele whai ngā malo le nei. Te ina sa moa ina ia ma whaina maua Samoa file mu ia whapena manuia tangata anu o Samoa. Faafetai. Ia, o te mana. Taina ne tusa lava po ai te tangata whai tunga fiti. Wa tunga fiti e whai. A leo le finangalo leo le atua le te tai ana tau lau os whamui. Mana ia. Faafetai. E te veatu ele leifo i lau whai tau tuspa i ali i Tupa'i. Malo Faafetai mo le tā o nanga nei Afiafi. Tā ua tele le whaalongolongo o lona te tasi asi au fesili le vaenga lava lea. E te tauna wa isa moa e le o le whai o le tikeli ma ua lunga le tāua. A o le tangata e moni ma wha maoni le alofa i lona Taunu'u. E te langonango ina le tala lea. Moni wha maoni le tala na Tuilaepa. Faafetai. I leo ni wha ai longa tikeli e wha alia ai. O le tangata e moni le alofa i a Samoa. O le tangata na te ina Samoa i se awala maua i lona file mu i ona tangata anu. Faafetai. Ia, o te manatu a muta i rita tana ngā whaporkiki la tā o ri soifua maroloina. Tupa'i, se o lea lava e vevesi a tangata i le tau o le tātou vai. O lea lava e se Afrikas a uto i New Zealand, e se Afrikas a Australia, tātou e o tasi a e siaki me le whamone ma le vevesi o le atu. Ia, o le tau sa o aia. O le tau sa o ange New Zealand. Pea na whai atu fo i telo teini sa whai tato Faatalanoaga. E lua lava tau le a mai ele a foi, ele ASEA mo New Zealand. Ele not New Zealand. Ele not New Zealand. Na Australia, Amerika, Taunu'u ma lo whai paanga ma le ASEA. Na le lua lava tau. O le tau o le member, ma le tau o le retail, that's for non-member. Paua ana o tau. A lo whapea mai fo ila le ASEA. Tau nai au mai. Aua ne i tatu go below le tau o le ASEA. Aua fo ine i tatu go above. Meaning, aua ne i tatu undercutting le tau o le ASEA. Aua fo ine i tatu overcharging le tau o le ASEA. So o mātou la New Zealand, e lua se lau tolu sfu fatala, valu sfu sene le tau o le membership. Ai o le tau le non-member o le retail price, mana tua langa o le sa o wha o popo iai le surcharge fōlena,
na whai a November lua whelufulua, ia as well as the freight and the delivery, lea la sa wai le lua se lau iwa sfung maleono tā la. Pauana o tau le au mai. E le mwhaila no tangoa uia whapea ia, wa lua se lau iwa ono whakupuna ia male whatala se whatou se lau le ai. O te le mwhaino o whapoponga iai, o le tau lava nā o te avea i tangata. E te lo teini o mai nei tangata le lava tupe, o le mea wailona lima, o te talia ma Faafetai. Tai. O le whawhitauri le te taritonu e launga tasia e Tatou Tupa'i. O le ngalo na siling tu fai atu. O le tūlanga o le ia, sono ia inisi vaenga o le vai e tau o na tanga ia. Ia. O nei le sowo te ia le wala au mai o se tina. Ia la au le ta ua le swafo tina. Au ngani mai wha mole. E mana o mia ia jaus. Ia. Le lana sa wale tina wha atau ia jaus i e wha. Ona o se tasi o tina mai sa mua o maua le maitu ngā le kanesa. E whapea sa avatu e sesi iai se jau. Paulo le mea lo mapu iai i le tina. Lela na avatu iai jau ma whaatono te edu tina. Ia tautuana ia mili le pute se tulolo whafonga anga sa moa. Ona o tatou umalawa tangata soifua. O tatou pute o ile taula inga o lo iai nerves o le tino. Lea la batu le jau mili le pute ia whapea foi a whapea o le tua tinga uma whaonga le tua a whapea o le tua o le liva tinga e mili lava whafo i tua o le liva whapea kini. Po whea se vaenga o tino tina e whaonga i ele jau lea. Ia. Mana ia tasiri nā mea tā mua le te whara moi le pute ia pe o le pute o le taula inga nā nerves o le tangata e afu ai o na mili taimi uma, aso uma e umalona tā ele ia pe o le whainga nā e whaiai. Tupa'i o le mele no tau fisili atua. Mo i lātou e tū ngāni o lātou ngasi. Whaonga le jau i le tae au. Umaloa na whaile tau saminga tae au e whamalu whaonga le jau ia mapu ai. Ia whapena fo i le Afiafi. Malo, Faafetai. O le mele no tau Tupa'i na ngalo e te au o le e launga tasia e Tatou. O nei tangata fo i e le masarusalonga i o lātou information. I o ele ngata o lātou debit cards. Ia ai whapena fo i le me tau social security number. Ia ma o le whala ua wha manino i le mātou tūlangi. Ona o le vai e tax. So se mea e tax i le atu nei mo mi alau social security. E lau numera. Ia pe o le na. Esi wha manino atiri mai nai le tau tūwai. E whapena fo i mātou nei New Zealand. Ona o ai a inga le malo New Zealand whapea le kampania le ASEA. E le mawhaina sa o mai le vai se ilonga e go through le process o business license whapea le tax procedures in New Zealand. Ia le ese se senga mo o tau e whaonga le tau social security number a o mātou e whaonga le IRD. E whaonga le IRD. A whaila whateta inga. Lela e wala au mai Tupa'i o ke fia join. No whapea atu lea, okay. O taiala ne o lo o mana o mia. E mawhai aina e. A watu la lela tua ma le lisi o le a mailau IRD. Ai whapea mai nisi, pete whapea mai. O le ale mela a watu ai fuala IRD. Ia o ai a inga le na. A whaila e te musu e a mailau IRD. Ia e malie. E mawhaina whailau membership. Ona o ai a inga lea ua mawhai ele malo New Zealand.
ona tatala le faitatoa e a mai ele ASEA I te tono New Zealand. Mana ia. Le lei ar tatou o ngā tasi whapea. Ina ia manino sa mo ina, sa mo inei, ia po whia lava le me o iei, ia se Samoa. Ia ona tā ngā I mai rola, ia le I le whao ngā ino le vai. To tele lava I latu o le lava e lua whisasi. O le ale whao ngā ino le vai. Ia, ole whanga inga ole ASEA lato, e te maleifua mai loa le tae au, o lau mea mua lava le e whai, o le inuinga o lau ASEA, a e le I fufuluina o loa. Ia. Mafua anga, ia momoli te tonu le ASEA, o le ASEA e ta laina foi I o tōtonga. Muli e loa, whai lau I puti, whai atu si mea, a ua lewa na tonu le ASEA o ona ia protectinga le tele o tonu o tōtonga, a li abatua le mea ai ia, ma le titau mafa tae au. A taimina, umana inu, ia tele lau inuina I le vai uli, o le leo le tele o le vai uli e te inuina, e na te flush mai I fafo le toxin, o le acid, and the poison ua lewa na nofo I tonu o tatou tino, lea na mafuai, o na tele na leanga, faaleangaina, mo selo tatou tino. Ia wai ese tina na tala noa mai whapea, o talunga ingo le vai o mangeso, o mangeso longa tino, pe ASEA. O na ofesili le, o le ale te leo le vai a uli, le ale te leo le vai a uli, a mai tasi a lua wipu le aso, le ai. E le lava le tasi lua a balu wipu o feo lolo. E pe a whape balu nia wipu vai ua tala fea ngai. O loo whamanino mai, ia lua I le tolu lita, le te leo le vai a uli e tinuinga, o le taimina te langona ai, te tūlai so. A e tūlai so, ina I te iloa, I le au ngā o le vai e te oi, e flush out mai. A le tele la sa winuinga o le vai a uli, o tūlanga nei o aunga nei I mawai, o le ti ngā so onga pona iwi o le tino, ti ngā o le ulu, ma ngeso o le tino. Onga o le toxin lai te tonu o fia sau I fafu, ai lo mawhaina sau I fafu, onga ele o lava lau vai a uli na te amaia I fafu. Malo, Faafetai o le whapea mai filisi. Mole pe ia se tau la ia woi, ele se tatu la ia woi filisi. Ia pe o aulea o maua o le associate o atua ma na ia woi e te vala au mai I le 5 no lua. Toru fitu o no lua. Filisi mole o te something after summer. Filisi e te vala au mai telefoni I maua I nei. O le 5 no lua, toru fitu o no lua, mo I tatou uma I New Zealand, ia wala awane le telefoni Tupa'i le nā ua tu mai na luma, o le orua tasi, lua I valua, tolu ono o tasi. Ioe, Tupa'i la auli Simone, ia le numero na Tupa'i, peo nai te mafuta mai I... Ia, si tua ela umena mamlunga. Ia Filisi mole lela to tu watu lunga numero te vala au mai nei I California o le 5 no lua le la pena pakulunga mole. O Tupa'i le na o tonu na la uli Simone ia o telefoni na Tupa'i wa silisi mai lunga o le orua tasi lua I valua tolu ono o tasi. Ia na we lunga o le tatou mole I la to ia fisili mai I numero na tu watu lunga ia mo le silfia. Ia Tupa'i o le tataimi mai se vaenga muri e te fia sauno ia I mo le whaamala mana maina pea o le tatou vai ia mo le inu le tau mafa le atunu ma le whaolona. E te manino a tili atu le mamalu o Samoa whaafunga mai. O le nisi o whapea a te toni ngeila na whase lau 5 o le membership. Longo inga te toni fo I le si whawa I asa le si whase lau.
Le ai mo tau sila fia. O lau membership, it's a one-off payment. Na le tasi lava le taimi e te tongi ina ai le tupele nā. O le fase lau lima lua le mo mātou nei New Zealand. Ua iai te tonu lau joining fee. Ua iai te tonu lau taua lau pusawai atoa lea. Ua iai te tonu ma au jaus la popoa i e lua. Ua iai mau sample tubes e ono. O le mea lofa nā le company mo oi. Ia, then umala i o le whawa i aso. O le to mana o mia e oile supply. E te leto te tō ngia la le whase lau lea. O le a kick in loa la lau discount price. O lau discount price la lea. E lua se lau tolus fu Faatala, valus fu sene. O le tau ngā discount price a oi, lea wa maua i lau membership lena tutongi e whase lau lima lua. E te leto tutongi le tesi tupe te le whapena na o lau kick in lau discount price lea, le maua i e oi le tau ngō fia ki li wasa atu i lo whai tutoa. Ia, manai na ua manino le lei, mo I tātou e whape oka na o le chal, ai le okale, so se mea lava. Im whaifo na e oka na o vaifo I le vaifo I e toru o le mood, o le energy, ia ma le, si tu ai lunga sau le na, whaia na oka so se mea, e le okale vai ai oka nga o le chal, oka Mai e o whaifo I ana. Yo, e mawai e te rau whaari me Tupa'i. O lesi me kia. Yeah. So e mawhai ana oka, so se mea te lesi me ia manino. Yeah. So no, ia manino. Ile umaloa lau whawa I aso. Le oko meki lava le ave ese le ASEA o le tau o lau pusawai. E na o le vai lava lea e al watu. Na o le vai lea. E oka a whai te mana o le jaul. E oka separate for I lau jaul. E le whapeo a whaatasi. E ngata lava le amatanga le taimi le whatoa e membai. Le o atu whaatasi ia le vai ia. Ai umalola o whawai aso. E na o le vai le alu atu. Ai e mana o le jaul e oka fo I wha o popo I le tau o le vai. Right. Ia nau manino, astu, na re teimi mua e latu ai I lau oka na ua e member o le stala o e pau ana teimi e latu whaatasi ai ia le vai kulimi e lua ia ma le ono. A latu rola lau second order ia na le vai e aluatu ma na o pea vatu isi ia e oka separate mo le silafia. Ia. Ia, mai e whae o ka separate. Ni wāne pule oi po whea o vai nei e te mana oai. Pe e mawhaifo ina oka a kua wa o lo I aila le promotion le taimi nei a oka a toa umale whālea. E maua I e oe le Self Performance Variety Pack. Tusa lai to tono le Variety Pack le nā. E ta I se fulu ale I tu a inga le I to tono. Na le tolu la I se fulu le energy, se fulu le mind, se fulu le mood. Ia, mana ia, sa mo le silafia, o le chao lava I nei Amerika e fast food tala, 5 tala, sorry, e 5 tala ia le tau o le chao I nei Amerika, pe non-member, io e, whapela e, o vai e tolu, o package e te whaari me Tupa'i, e tolu se 5 Tupa'i, package whapena ele pusa tasi, Tolu se fulu le pusa tasi. Io e. Na ai fa se fulu tau le pusa Amerika o te reo I ai New Zealand, Australia, po lale tau, ia over to Tupa'i. Fai lo mai le tau o a fo. Tusa o mai o le New Zealand. Una I o vai ale ASEA. Ele Tupa'i langona mai. au le New Zealand o lo sau le Tupa'i o le langona.
So e fua la le tau o le tupe New Zealand, i le aso ma le taimi whaatau ai, o le ale rate o le tupe Amerika le taimi e whai e whaatau. So e whanatala na tau atu, e o whai ne se lau ua fulu, ai te ua whai lau oka mai e te lau tos fulu, i o ne e whapea mai le ua pepelo. La e fluctuate, le rate o le currency o le tupe Amerika, o le tau e fua la ia ina le tau. Ia, Faafetai Tupa'i, o leo tā ngai mai le si ui o tā whaamoemoe o le tā porkalame. Ia, a mai se saunoanga ni mea ele i o i tā tanoanga i le tā mai. Ia ma whaato whai le Tatou Tunu. Ma whaaloala? Ia lelei Faafetai Tuilaepa mo le avanua whaifoina whaawau le au nanga. Samoa a whaapea o e si maua te malama atili i aunga o le tau whaafonga mai lau telefoni o lua tasi, lua iwa lua, tolu wono o tasi nei New Zealand. So se taimi walau mai e ma whaino o sosoani atu, whaino whaatatanua, ma watu fo i se whautuanga. Ia, Faafetai sa moe lau whaafonga anga a whaifoi wa iei se le o la pele ni au anga, ia Tatou o matua ti whaatama, ia pia o na malu atu iai, ia ai whaasau fua ia. Tatou toi wheloa i se taimi o mamua i le alofa o le tua. So i fua ma i manuia. So i fua Tupa'i? Manuia vai aso. Yeah, so i fua Tuilaepa. So i fua. Ia, o le nā le taton furu Tatou o mai le whai unga o lau tautua mo oe. Ai o tele i wha o mai nara o nanga o le nei Afiafi. O tele i pai ai le me Masani on wha o matuela o tautua mo oe. Se le leipea o no to e whaafonga i winga o loo tau mawhai ia to inare o Tuilaepa. Ia malana tamale i Australia. Se ima ono sa i mea su tau mawhai e tā atu le melea, whaamole mole. Sa mai, se tā atu a Tatou telefon mai sa mole o Taunu'u mai. Ia, ma watu e mta, ia ma o, so toi pa ia isi mesia, ai o tele i wha mawai atu nei tula Afiafi. O tele alusa o teimi o te toi tali atu ai, ai le leina malama sa moa, i le tau whaaleanga o lo tuina mai pea mo au, i le tele o teimi. Ia, Tatou telefon mai sa moa, usi me lau whafong. A talafatu a tamua a le siufonga o tai au fau mai Samoa, ai usi mai whaafonga. O le aso le whaalau no ai swafa o te mai tai televou o le tawanga tau sala Samoa le Digicel. Pei ta iwangi ai le saunoanga le minister pulenga o tulisi toi sulu Cedric Schuster. I lunga o le savali a le malo le tāpena ai o Lacey Company telefoni o se tawanga mo le Miss Global Samoa. A tofia o na avelea e whai masui o Samoa. E le tawanga le Miss Global e whai ai le atu ASEA. Ma ia ta'u atu ia e tasi le Miss Samoa e pe o na tasi le Manu Samoa o le ave fua le nā alo tātou Taunu'u. Ma ia whaamanatu atu ia e le tutusa le Miss Samoa ma le Miss Samoa Global. I le taimi nei o le Miss Samoa lea o lo langolango pe sponsor. Ia po lo nai fo i company le Digicel. Ai tūlanga wha pisinisi lawa i tūlanga wha tau wā. Lea uatangia mai ai le sitia o le maketi wa apa i le Vodafone i le ta'u leo sa lato fo i teine o le Miss Samoa Global. O le so le wawala awai tu stala le Taunu'u e awa yatu il office o le Digicel e whaalawi lo ai swafo te maita i tau wā mo le sa ilinga o le Miss Samoa Digicel lo olu tolu lo olu wha. E tu sa malafitu po sene le whaita wā whai o tangata i upolu o lo maua i le mumu tutupa. Ai 5% i lātou o lo maua i siama mumu o lo wha mawina mai le au whai o tangata o au maul mo tele sa vai. Fetai, o 5 ai le nei o tausanga wha ato ato e alu sa wha ainu ngā whala au mumu talu mai lua o ta sivalu. O le aso sifuluono le aso lua whaon maa sina whau o se tema. Wa ato whai le matanga aruenga o soifua maa lolo ina
e ia whaatasi ai le whainunga whala au, e alu whaatasi upolu masawai, i le na o le tasi le vai aso. Mo tangata mātutua e o ifo le lua tausanga, ua iei whala au whaapitoa mo lātou. O ta oto nei fal maliu, le tino o le tamao le fio angolano le ana maliu whaafose ina ua sātia e malie, i le sao tamao le Taunu'u ngolana ngālue ngafsosoani, o le toso leo le manua i le loloto, talu wa fia le nuu le manongi, Fetalaiga. O ta ue mo li mau mai le nuu, na toe i ua ne lava i uta le tino le manua le matawhanga, a opisi le nuu e avelo lātou tautai i le falamai, mawane ai loa whaatama i le afi. Fetalaiga o vaenga ele umo na musa tau mawhai e suatu i le sami, ina ua o atu le sua le tai il matawhanga ele umo na mu. O mori mawina o pasese a pasi, na malanga mai le vaveao le asolua na saso ai, e o mai lava ile nā taimi o tu maua le manongi wha le tonu tulau, o le vaenga na whaatama i ai le manua i lano. E oi ina sa moli mawina le iai o leo le taimi na unua i pa liane ai le manua le matawhanga i a sanga, i le asotona ai. Fetalaiga o sao nol komsino mtanga luengo leo au pa au longo i tino Filipo, i lunga ofisa Faasalalau, e leo solato tiute le ava ese o le manua mate ma le matawhanga. O moli mawina sa iai fo isui pa alamia, le sunga tuala Iosefo Ponifasio le nā lava tae au, na ngā solo ai mai moanga, o tautu ua isolo le mafua anga o le Taunu'u le wha le tonu, ma mau mawai le soifua o sa tamata lavo. Sa tau mawhai of sosoani e au noa malona sila fia wha apitoa, i wha e te tenga, mo le saunga le mu. Wa apa mai nei le Pacific Agreement on Closer Economic Relations for le PACE Plus, po le malianga wha apitoa le al Pasifika mo anam ta upu tau whaatawa inga mati nai. E tango fia le superannuation, a tangata whainga runga whawaitai mia tu le Pasifika, e le RSE ma le PALM schemes, le superannuation o Tupa'i e Totongin Company, mo le tangata whainga runga whaanganga molo na taimi wa le toi whainga runga pe ua malolo ai. Ila na whono po le talanoaga i lunga o so ta inga tele vave lua o lua. Sa tau la ile sila fia lau tele leo o super e wha mala malama o wha le tonu alia e ma whaia se awala e wha le leia nga i luma. O le super lava ia le taimi ava ese mai ia i lo tongi e teu wha anga pe inivesi ina ia le leisa utupe maua i le taimi e te li tai ai. Ele o tutusa le whaingal malo Australia i super ma whaingal malo New Zealand. O Australia e wha malo sia ele tulafono. Company e tutongi le sulta si pasene, o le tongi au wha ia tangata whaingaru e ngaila na super. Ai o New Zealand, malana polkalame le RSE, e le mana umiai company e whaisolato sao le super al tangata whaingaru e ngā Fetalaiga. O le malo New Zealand company o ilano le RSE e tilo le awala e whaiai le Tatou mo super a tangata whaingaru e ngā whaavai taimi. O Tupa'i a tangata whaingaru e ngā e tapae o malatou pe ato e fo i o lato tunu. O se tupe teu wha au popo i o lātou tutongi. Mai o le iai o le sila fia lau tele wha atau i nei tupe maua tangata whaingaringa wha amaitaini. E se iti ai fo i tūlanga tau i o lātou ta maua inga. E nisi o tala ele o wha apito o ngā whaisei tū malo e tasi o savai. Le avatu le iai o awanoa e tālu sangai mo o awanoa o ngā li i mawhanau. Ai o tangata ta ito tasi wha manuyanga o le se ino fo mau. Ale malo New Zealand i tau sanga taitasi. Wafua e le masi i atu le vai aso nei. Aso tofi ma le aso furaile i le mo sula i sa Tupa'i i le maota o fale au ai povi. E anga iane iai afio anga lalatane au fiai. Sa Tupa'i o sili ngā uta vai, ngā tai vai, o tanga. Sala ilua sa atu i atua o foi lungam foi lalo. O sa nole sunga la wafia keiri mua nanu. O tau la mua le avato le avanoa i o Tatou a inga i savai. O wha moe le mo tālu sanga i le sei o le nofo mau Masani lava New Zealand, le employment scheme. O atu le awheo no te lau tangata sa moe mawhaiu na ngā wa ai, e au fiai mātua ma whanau pe a manuia i le sei. Ngā ruenga fo ia le o toi tutongia ni pepa whai ngā ruenga, e pe o na sau noa la wafia, banga nai, le tolu se fulu tala, mo le tangata e toatasi, ma le 50 mo ngā li ima whanau e whaatino ai, le tālu sanga ma pepa. O le vai aso taluai na o tuai lea wha manuianga, i le tu o tane ma mori ma wina le whaitau se lau o tangata tai toatasi ma ainga na le stalai,
Moa vanua whainga ringa no fo i New Zealand. O toi o fuatu fo i ele aipes malona prestene le fionga na mula ulu I sara mawalai vau. Fesosoani e tutongi ia o ngā mō whanau o awea la tumta upu wha insinia e pei ona manuiai Hayley Rosie Ulbeck ma tuilangi ngese lio ngese. O se fesosoani na whaailoa ilia nganga Faafetai o nei whanau Fetalaiga. O se anga Masani lava lea whaatau sanga le aipes e pe on sānoa le prestene mō tamaiti mai a o ngā mtata il Tatou Taunu'u. Le National University, Don Bosco, le Congregational Christian Church Samoa, le Technical College, ma le Lamoe Puna Oa Technical College. Le mta upule fa engineer civil engineer. Sa tele ina watu waifa na wea onga mai fafo e pe ofiti. Ai olea wa ave ile University of Pacifica ya la fua le USB. O se tulanga le leifo ilea mo fa na wa onga ai I Samoa. O le tausanga lava le nei, o skolasipi wa avatu le fa engineer po le civil engineer. Ai o le tausanga fo, o le amaua fsosani monisi fo I matata pe o sanoa prestene. Taimi nei, e tu le tolu se lau totino le aipes, se lau ono sfulu sui fai sau fanga, lea o lo ngā lulue fa engineer ai nei Tatou Taunu'u. Le si whongal tai au whau mai Samoa mana tamua ai manuia le nei aso. Whafonga Tatou Taunu'u. Ia Tatou telefou mai Samoa e pe ona alangaina ma tuina mai tuina atu I o mau tamalau I laulavanga ngana. Ia ele sui o le Tatou alesi whasalau mai Samoa. Ia le tamaitai o leilua a mesene tanielu. Mana ia tele isi na mta upu sa ufi talano I le temi I le so Fetalaiga ia ona o le Tatou temi whaaturangaina. Si o vatua Tatou whasalalonga tāua ia ona o lo lele vaenga o te fia tali atua I mea ia ua angiangia ai lo ungo ia ona Tatou malore ni Afiafi. Life insurance o le vaenga ua taua o le Fasa po le FFS. Ia o Masani na utanoa I le Tatou ona Fasa life insurance. Awani o Tatou whamoe ia Tatou whanau, le te mea malanga I tangata, ia peo o mai wala au ia I Tatou. Ia ise o le vangala le tau le life insurance le tau le FFS for the first financial security. Ia I tonu le living benefits, ia ma le cash value, o vaenga ia Tatou te whangaina le tupe, a o e soifua ma o wola pea. Taua na o si life insurance lea, e mawhai foi ona insure mo tangata o lo maua I mai to atu ngā ia po mai le pisi ia po lala pato ngā ngase e maua I Tatou. Pe le pasia foi ia le blood test, po lala pato ngā test e go through ai, ia e mawhai ona pasia Tatou I lalo category o taua o le final expense. Ia po le final expenses, mara wane ia ratami fatilua I le iwa fitutasi. Tolu o tolu, wha fitu tolu lua. Mata wha, Fetalaiga ia mata wha, ratami fatilua, I le iwa fitu tasi, tolu o tolu, wha fitu tolu lua. Ia pe, malau ane fo I le telefoni o le fatua, ia Sherry fatilua, I le 5 o tolu, tolu lua valu, wha ono, wha iwa. O Tatou telefou ia na umatnei umwhai o na tuina atu I o mauta malawa I lalo o le langolango malasi mai, on le Paradise Supermarket and Store, ia whapena fo le Crystal's Room and Board. O le nanga le Paradise Supermarket o le whale o loa Samoa, mawai so si o loa, mawai o ula ia, o ula pua, o ula nifo, o ula whala I le lanu ena, ma le lanu mumu, ia o tautalinga mo tamaitai o taulima, o me whaiulu so se me taulima, e te maua umare tautua ma le nanga le Paradise Supermarket. Io e te tala mai le aso aso fua fangata le ono I le Afiafi o le aso whareile e le siria ma le ono e te puni I le aso to nai ma le aso sa. Telefoniane, fitu tasi wha 553 malu 5 fitu o fesili mo orta te pule le atu iwa o li Crystal aso au. Le ngata fuila le whare o loa a o na whale te tele na waia tausia ai senior citizens. O I lātou elena le pālangi, ele maue fui tātou tangata, Samoa, Mexico, Filipino,
o le meauli ia o lo iai lalo o le aoanga lelei ma tausia i ona fale ia e ono pot fale ta i fitu ta i ono ta i valu putumoe o lo whaua wailan tausinga ma lana mea alo fatausi i tangata o le nei Taunu'u. Ia, i se potu taungofie e te nofo totongi ai, ia, ma e te ai e whaila vai oe lau mea ai ta pena e le tamaitai le atuiva o li kristola so au e whaatau whaatumu pusaisa pule oe malo ngaumu e whaia oe ia lau me tau mafa mō le sila fia. O nanga na ale tamaitai o le atuiva o li i kristola so au i le telefoni fitu tasi wha 553 5 fitu o. Whata vale vangale na o le use car mawai o le vangata o le performance auto sales. O se whata vale yo e sosoni tele ia tatou. E mesi tatou i le anga credits ia e sosoni atu le tautua ma le unanga a le performance auto sales. I se tautau ngofie mo oe le lei quality o la tuta vale. Wala awane i le ofisa 5 ono iwa 5 ono iwa selau ia pe te telefoni i le telefoni whiawea o le iwa o iwa ono torulua ono 5 ono tasi fesili mo le li pule aiki manda ia po le li o church. Ia o le sifui whataavale la lea mawai o le department o brand new vehicles ia ma le department o used cars. O loo whai ai se alo sa moa ia ma sales consultant. Ia po se sales manager i vaenga umai e lua o le brand new vehicles ia ma le vaenga o second hand ia po le used cars. Le susunga ia Brian va ale leili ma ia o lo ngalue i le whatavale o taua o le Aaron Dodds of Noko o North Corona. Tatou umai nai Riverside, San Bernardino area ia o le whatavale na mo i tatou e fesoso ni atu le alo le atnu le sunga ia Brian va ale leili ma ia pe a o wha le tonu nisi vaenga tau pepa fesili vala au i le telefoni lua tasi tolu valu fa o ono 550 le fa fonga mai lua tasi tolu valu fa o ono 550 fesili ia mo le sunga ia Brian Lima o le sale consultant ia e so tele ia te oe ia mo nisi vaenga tau pepa ia oni ngalo lo tanu mai tatu koko Samoa fe lesia tanu mai le so nastona ile nei e lua se lauri au whainga o tatou koko Samoa, lea ua taunu mai, o tatou tau Masani, e le pa u e le tu e lunga se furu tala, e uin tau wharongo ua mata ono whengta le koko i Samoa, ia ono o le tau susu, o le timu, ia pe e maua ai le koko i ni whaamai i tu langa o le tau. O le telefoni e te maua ai le koko Samoa, 512, tolu fitu o no lua. Se whaafonga mai, o le telefoni te maua le koko Samoa, o le 512, tolu fitu o no lua. Ia, o le vaenga munmuli o lau tautua mo e. O te whamarurua tua Samoa lau whaafonga anga. Ona o le alu o le taimi o le leitiore mai i sini Australia. Ia o le tau mawhai e whaaleanga lu tangata i lau whaafonga anga. Ai e whaisi maualunga o lo uola wa oina whea ngai mau matua ma le mea na o Tupa'i ai. Te manatu e le mau tele ina lu taimi i tūlanga ia. Ai taua ina o whaapai atu. O mea uma o lo taranoa i le tamai titilea. E se mai pepelo uma. Na o whai atu i ai i le tau whaalanga mua. O ata na te lua threat tai au. O te le popole i ai, o te le fefe i ai. Ai wha mole. Ua wha, tui ti wha se furu na uwhai atu ane i lunga ata na te whaaleanga mai ai au. Ma lo sila fia. Nei ma se ata o ata na e te sila fia. O au na whai ata na. Lea o tau tino atu.
o tau tino atu o tūlanga I lo ngoa matai ma lo mo le listalaina po le listalaina pule o tau po au tu tala fai e ai e sila fia o te le fa valvalea pe o e te saufa ali mai pe pai lunga na le ai e fai si mau lunga o la o ina e pe ngai mo matua pe ngai mo Tuilaepa e ala ona o fai atu I lau sunga Tuilaepa wa ai lau I au fau faunga leanga le lava ua loka le tau le o ki fai popo ASEA e tasi ala tangata o ai lea tama I puapuanga o lau sunga aua o tangotu nei o le ai le video le no tam fai tu watu au saunoanga ma e fai mai ai ia tiao e fai ia fia me e a mai se fainga e watuia unei ave loka I le a lau tala matu ia na fai lea u te fai atu without any o lau tala noa na avatu e fua I ai oe le taitai Tuilaepa I lo te taitai ma le taitainga a le tamaitai palemia e le ai se mea tasi pelua o te furitu ai I le tamaitai palemia na o lango ina mai le amatanga ma le vaenga fa upfai le ai se iota e tasi ai leanga o tō o tangata milo upu ma tau wha leanga e a fua ai ono tu se vai tu tia umat por kala me atoa o lo wingoa o Tuilaepa o Faafetai le o fai atu Faafetai lo ngo baptiso o te fia I ai e o mailo oti o le Tuilaepa ia o le me whaapipi ai e o fai auto se lo ngai fai nofo fai sa fai ma le stala whaapipi le ai ai mo lo tau sira fia po lea o le tangata o le ele te tau talatu o lo nuu ma lo ainga o le suli moni e sa ne I lua to e tala noa iai I se ngoa e tau ia tau ma lo nuu sa e le lava no bisi le fia mai le io o iai lo dua iloa ma le lau to e fai atu e sa ne I lua to e tala noa I mea patino ia tau ma lo ainga e le mauina se taimi le tamaititi lea ma lona toʻalua lea ia le te whatu vai o lua e ngata e ma I nā lua ola ASEA paua leo me e anga wa ai o lua o le tau whaaleanga lea o pipi ia tue Tuilaepa lele wa ai o tau whaaleanga le aso atoa at the end of the day e whai mai o munmunu ngā veve o tau lor mea tau le ola tau whaavalea alu le aso whaaleanga la auli whaaleanga minista whaaleanga le palemia tau o mai whai mai o le whainga malo anga sala o le whainga malo o whea tua I au tu tala I e whai e le nofo le leila o te tali atu I a te auto o te le tau whaaleanga ai o te tali atu I au tu tau whaaleanga toi tisi o ma le teimi o le porkalame a latu le polofesa fesili le polofesa I a teo al watu le seri urupo fesili fo I a teo e ave fesili e tam whaia e sa tia lo tamari anga ai o te le valea la whapena o tau ia o ware si o tu alalo sani o tu pai I mea alo nuu malo ainga tau te le tu te le atunga ana si o tala pea ngata I malo tala whainga malo na u fionga tumatai pare mia le fai me Tuilaepa te tango fese whainga to so toia o loko at whapui vai winga ia vai ona winga ia vai te malo loto palapala ma le loto elelea e o ale tamo le whapui yo oisi tam ala sa loto na e lunga I na tau pule me leanga I isi tangata o le palemene ia leo o te whai Tuilaepa o Tuilaepa le te tau tala mai ai e te sau mai le pā o te sau mai sa pali sa vai ia le na lau tala le no whai pui atu ai a fesili lau tau tua lo nu lo le lo nu lo lau kalesia lo nu malo ai ia ai so ia tu te whaalu le ea ma tu te mea tu te leo o iai le tai tu tusa o te mai titi le malo tō lua le ia leo whai atu po ai ana tu te oso e talai
Pe ia o tō mo mea o whawhine fo i e wheo ai o le ni papa. Watu e ni papa tō te papa ai. Ia o tō mo mea o whawhine tō te o e vane su e ni me wha leanga ai tangata. Oi. Wala mea tō le tio ua lau i loa ni mea tō wha leanga. Stau wha leanga la ule. Vai umale la pōkala me le aso nei. Leo o wha ai ua tua i le mea lea. Langa te tauna o tari atu. Taunu'u tari atu. Ai le ato se 10 minute o te whaaruai i lo tali atu ia te oto. Pa wale o tala ia oto. So ia. Se vai tangata na whai matai tai o le malo. O tau tilo i e pio tamai titi i le se mawhauwhau. Tau tilo i ai. O tau sile mo tangata matua ua mawhauwhau le mawhauwhau o tamai titi e le mausurungo le i e. Ia na taru ai. Le tau whao sos o tamai titi whaavale valea lele. Manon tau lua. Ia na. E Fasa le Vale. Ai Taunu'u ora i esa ili le winga tonu. E a lai ona o fia whao ngāne mena. E le tutusa o tatou mawhauwhau. E tai o tatou whale aonga. Ia. Oena o soso atu whapena. Ai malili e. Te leo whai atu e tuu. Ai whai pia. Ai sea. Se o te fia lau i loa. O e whai te wha lau i loa moa. Angatai lea. Lau fia onta mtei pāle mia, ma le mamalu o te kāpeneta. Ma lo whai o le whaiva. Tu mau pēa i le lofa i a Samoa. A wane i tō pē o le taitai lea, le loa pē o le tamaititi whaavale valea. O pē o le tamaititi whaavale valea, tala noa ma le si whaavale valea, ma whaavale valea tua e maia. A o le tangata fia tau sanga o whai mataitai o le atunu. Tuilaepa sailele. Tuilaepa Faafetai su ale tau talatu. Hoi. Awe whaavalea o e tamaiti. O e tangata na whaimatai tai o le atunu. O e fwoi lea lili profesa lea ma o tō umanai lili tio lea. Toi sila tutoa. Toi sila tutoa. Hoi. E le papau lau tō whaapi o tō whaar tamaititi nai tu tanoa. Ia wha umasa pena, whainga malo, wha manuia tere le tua i o tō wala uma. Ia e lela auli le mali toa, ia lau tatari atu tā porkala me le asfarile. Wha awau, ia wha manino, wha malama le atunu. Ia e me uma. Uma lau porkala me le aso ni o le tam whai e sa ili mea le develop mea le mo le atunu. Ia, o le nga. Anuia tele no fionga te mate pale mia ma le whainga malo ia manuia o tō wala uma a lo lofa ia Samoa ma whaatu mawina le anga le lei i le Taunu'u pele i le loto. Le whainga malo e pele oe i le loto ma le mawhauwhau. I le eise i ota tasi o te whaase tuanga roi ma u furitu atu i a te auto. Never. Ever. E pele o tau i le si ufofonga o le tai au fau, ma le ngutu lea e tau talatu, manuia o tau whaiva. So i fua, ma ia manuia o i Samoa. Tanu moni tate fiai o te sa ili mea e manuiai e te ulu ola fai manu tu mau Samoa ia mo mia inu e mamau Tama Samoa sauni mai vina ia
Faafetai lo Tatou Einu lo Taunu'u ia talosia lo Tatou ia manuia.
YouTube is the